jeng bou kamu. Thina Jordan lui kagal kaiti. Pakai dina a nga ka um ding. O nei musah in na sem Salem. Gol dei mi thengte lenna kikhen louna gam. Leilung jin nahin dalha a. O itile ka hung lhung tadem. Genthei a na um te hon jong mun loupi chu alhun te. Thi masate le van mi thengte Salem Pakai chu avahchoi jui. O nei musah in na sem Salem. Gol dei mi thengte lenna kikhen louna gam. Leilung jin nahin dalha a. O itile ka hung lhung tadem. Vannoi leiset boina le hahsatna, gal le tol, lungjim, lungkham, lungdon um laitah, tu dinmun a eiho inam sung uva jong kithatto kimattona, gal le tol nei jing lai ihiu toh kilhonin tunin isopinu vin gelphah lou beh le ngaito phah lou beh in inu, ahilouleh konkhat dinga ipi u, konkhat dinga ani hintin isopinu vin eidalhahna chung uva hin tuni nikho in sei ding tampi jong chu kihepon, hijongle tunin Baisun unit nute ho, hiche area sunga nute ho jouse in tuni hin amimal cheh in kikalsong thei pon, kasopinu, kanumei chankhompi nu, kangailut nau, kalungset nau vetsahna in tuni nikho in unit nute ho, tuni a hung kalsong jou lou ho jouse in kabonchauva kangailut nau kavetsahna in pon khat kahin phu nom uvin, hiche chu keima hon phat chomcha kahin man nau hichan chu hung hiding ahi e. Secretary nu toh kei min la hu hon tan ka. Kipa ume nute ho. Tun la khat sa kit u tin. Chujou teng le TIM insung maicham committee ho. Chia phat mo na tuni kihung le chun phat te. Amasapen in phat pha, phat pha ipeu Pa Pathen thangvahna napeu hitin. Ipi jeh inem itile, kabol ding kabol masangin, thu themkhat kasei nom in. Tuni nikho hin, hiche insunga Pathen program alhung tah in. Kipa um kasah in, janlhah chun, ahung lhung in taona kamang uvin. Ngaidan kibang lou ahin, kei vang chu, nomtah a thina dinga tao kahi tah in. Ajeh chu, hinkho hi eiho a ahipoi. Ithi lou uva le, chunglanga iche thei lou diu ahin. Hiche hi chun, tuni nikho a hung ho jouse jong thi ba cheh ihiuvin. Ithi lou uva le, isochat thei lou diu. Chunglanga iche thei lou diu. Hiche hi chun, Aphat phat na kilhung khom thei lou jeh chun, alhung nukha, alhung masa um ahin. Themkhat, i program che diu dan ho, mipi langa kihettona. Program penpa hi, houbung program penpa hi, hung lhung lou lai ahin, ahung lhun phat le, hiva program a chu, haosa ho, insung mite, pute, chanute, kiti ho um ahin, hiche tailouva, koitobang, tuni khoa hung pite hihenlang pute hijongle, sopi unau hijongle, phat amang nom chan, hiche program apipen hung kiman kah a chu, chelhahpi ding kiti ahin, tu jong chun, phatpi khat chu i chelhah uvin kipa umin, tua jong hi, hiche phat chu um jing nalai ahin, ti chu hung kihetsah u hintin, aum talouva jongle, la toh thu toh ita chu i hel hel jing diu hintin, hichu avel a hung kihetsah u hinte. Phat mang nom ho. Houlim nom ho, phat nom, koi jongle. Umlou a le la sa kit diu ahi. Kipa umin, ti mai jing u hitin. Tuni nikho hin. Chat pha lou, eima lunggel hile. Hitobang program ho hi tuni nikho a hin akidei lou ding ahin. Ahinla, pa phatsah dungjuiyin, eihon ima akibol thei pon, tuni nikhon, kanu in aleiset hinkho ana dalhah nikho a, khosah kholhang ahilouleh, jet le vei a, nute, pate, pite, pute ahin. Chule adeh in, kapute, pute ho jong hi, pute um cheh cheh jongle pute ho jong hi, amel mu in aum naipon, um u ham, hung lhung nailou ham, khatcha um nailou ham, akihethem jep naipon. Ahung tah uva ahile, pute ho hi chilanga hung toudoh dingin deisahna kouna kahin neiyin. Aum cheng cheng chu chilanga hung doh ding jong tepna kahin neiyin. Chule, nangho jouse, tuni nikho a, hitobang kanu vangset insung mitsin khojin nikho a, khosah kholhang ahin, ahilouleh, khosung mi, vengsung mi ahin, pite, pute, ahung ho jouse chunga kakipana kahin phongin, ho jouse chunga kakipa vetsahnan salam kahin bol e. Hiche neocha kahung houlimna ahin. Tuchung hin neocha, themcha khat houlim thei hijongleng kahung houlim nomin. Kanu hi, mi veise tah ana hin. Aphat seh a dammo jing, aphat seh a kijen jing khat hinkho ana hi jeh hin. Achenna inmun hiche lai, ka upa inmun a jong hin lungmonga aum theilouna jong hi ana sot jep tan. Acheng thah ho ahin ahilouleh, khosunga jong hi ahephalou tamtah um dingin katahsan in. Noi langa umna hi asot tan. Ahung vale kom jongle akengin lam ajot thei pon, in ahung phah jongle hin, khosunga hin avah jou tapon. Hichan geiya hi hinkho genthei tah ana man ahin. Kum sot tah hi genthei tah ahung kijen jou nung hin, anatna hi ahung khohse in tu malah jep chun. Ahung khohse in ahile, tarik 17 nikho chun, alou theilouvin hospital lhut ahin, hichea chun admit ana kibol, ana bol ngal uvin, doctor hon. Hiche na a jong hin, ama hi ahin dan hi, alunggel ho hi, geldoh khat chu akinei tan, achate ho ahin, asin atute ho ahin, ahinla, mihem, eima lungdamna dinga chu, hospital a chu ana kikoi a, hospital a um jou a jong hi, ahung pao thei kan kan le hin, inlang che ding hi asei ji thou in. Ahin, pasal a, aneopen pa jong hi gamchom a um ahin, athu jong hi serious tah jong kihetsah kit nailou. Ahet meimei hung hi kit nalai. Ahin ama hi serious tah hung kihetsah ahi, jani khat vini lah dung bep chu hung hi in. Ilunggel a chu ama kisonglal nang, anatna jin kisonglal jongle, phatea doctor hon treatment akibol a, ahile phat chomkhat beh chu dama in lang kijon ding ham ti hi, kinepna jal a hi, phat chomkhat chu ana kiumpi ahin, ahinla lunggel toh abang pon niseh a, lou, polythene dim dim a kikhai vang chun, akilhoh lut vang chun, aumpi ho ding chun, kikhelna hi akimu thei pon, kah lah le pung makhai tabang khat hi, nom asah dom ji, kihou thei ji, kah lah le nikhat jong chu kihoupi thei nilhum a um kan jong chu um tho. Hitabang hin um lele nei le, chomkhat beh hi dama hi, damsel hih jongle, adam dan a hi recharge kimu ding ham ti hi kinep. Samlap a, chang khat, chang ni beh, adammo dan, a-i dan ho ga houlim lou dong ding hung hi nopmo kasa a, kahung houlim ahin. Thanglanga hospital a um lai chun, neocha cha apao thei chun, kapate ho ham, ahilou ham le, kah lah a, ka u te ho ham khat hi amu phat le hin, ol ol a, o aso thei lai chun, ni ginchat nung hinam ti ho hi, question chu abol jing ji. Ka gingcha tapoi ga ti thei le hilou, akui a dinga jong. Na dam ding ahi tia chu lungmong a kiumsah ahin. Ahung ningtalna hi nikhat nini vel chu ahung hi in. Chutoh lhon chun, ama jong in ahung lhung le, Kamlun le achapa jong hi, tuin kah pung 4 ti meimei vel a chu hung lhung hon ahi in. Chomkhat aum le, ama masang tah hi nomtah a genthei tah in jong athi poi, nomtah in in a alut. Ahilou le in mun a kilhut, alupna alhut, akilhut ti ho hoitah ahet jal hin, ima kibol thei hijongle, ilungthim hi kipana akinei in. Ilunggel a chu ana kimapoh roh jep le, in phatah a het ding ijou khat le, in alhun lam hetalou khat hi kha le, ti hi ka kigel a, ka lungthim nopmona pen ahi in. Jan lha jong chun phat chomcha khat hi, phatah in o so behseh lou vang chun, khasuh le i le kah lah le themcha khat o theu hung doh ho chu aum in, in a lungmong a kichai ahi ti aman jong akihet ji ahin, chi ka kipana jal a chu neocha kahung houlim e, houlim thei kahi poi, nangho jouse chunga kipa thusei tagom a kahung houlim na ichan chu tante, kipa e. Am tri vuna. La jong sah sah jing diu hin tu hin. 12 le hin program pi pat ding ahi in. Hiche 12 kah a chu ini kihetsah bang uva. Ahung khom ho jouse, seinom, bolnom nei ho, program a min sung lou ti chu ibol u ahi in. Tu hin la jong sa kit u tin, chule thusei nom hon jong sei kit in tin, 12 chat le eiho mipi phat chu kichai in tin, houbung hon hiche phat chu phatea ana kilah diu ahitan. Hichu ikihetsah u hin tin, houbung lamkai ho jong ahung tan, program jong ana polut uvin kipa um in, jou khat le. Hilai kah chu houbung le mipi kei kihethem hih leu hen. Boina khat um ding a chu kahin phondoh hin tin. Program a chu 12 kiti ahi in, 12 chat le chun eiho mipi hita kilenkhom phat sung kichai in tin houbung hon va chu phat ana kilah ding u, chudungjuia chu phat chang ho jouse ana tol pan ding tina ahi in, tuin la chu sa kit u tin, mipi bonchan la sa kit u tin, isah jou phat u le koi tabang, hiche program a min sung lou, seinom, lhamon le nang ipi jong le, neinom ho phat chomcha cha ihoi diu ahi e. La chu, phat mong nom ho phat ong, hong u te, koi jong le. Tuni inu in leiset ahinkho achaini nikho ni loupi tah Pathen in gol le dai, boina chat chom chom hoa kona eichom khan uva, hitabang phat, ama leiset a kholjin achaini nikho kina hung khom. nu le pa, pi le pu le nao ho jouse chunga kalungdamna kahin phongdoh in. Kei chun, ama adam lai chun, nang nathi nia kin kasei a nang la ja lou dinga kalunggel kangaito ahilouleh nachunga kakipana ho kasei ding ahi. Ijam tia nathi nikho le ima kasei lou jongle, kalung oi ding tia chu kana seisa ahin. Houlimna phat man lou dinga hung chu phalna kakilah doh sai tan. Hijongle tuni hin u le nao um cheh jongle, achom apai a seikhenna chu ahipon. Tahsa damtheina dinga, sinsah khohsah, insung mi u le naote ho, mihem tamtah hi khoilou sinlou jong aumin, leiset a bolthei jouse kibol soh kei minu ahina bana, insung mite ho jouse jong kipachat lou thei ahipon. Chule ama hi 91 kum chun nasatah in thina thei khopset in hinkho ana mangin, athi tabang ahitan. Chua chun ahinkho hi Pathen in 91 a pat a 2025 chan ahin jop be peh hi kagel le kalung amongin Pathen kathangvah in. Nute hi li ahin. Mihem hina chu mun khat a seikhel sahkhel jong chu um maithei nante. Mihem chu kichomkim soh kei lou ahin. Nute hi aphat dan u hi kagel a hile, hibanga phathei uva ibola kipana hi tamchan lou ham ti hi tunia keima kigel kalungdonna khat. Hijeh chun koipa ham khat in tua kasei ding hi nahet uvam atile, kahepouve ati, nahet lou le kisei u le kanponte, khat pan kahe ati, nahet le sei, kisei u le khohpoi ti kit tabang khat umdoh ding dan ahin. Hijeh chun nute lah a jong anukhah pen ahitan. Ama hin leiset natgentheina hi hah asan, mi jousen hahsa cheh jongle, tunia nikho a pa koma che ding hi angah lel in. Anang chu nahina hile, dammo lheh jongle chun nom hi chula. Neocha khat a pat a hichan hin, nin kho kha uva, nin sin uva. Ahile tua nang nahina le, keiho kalungmong chu laitah chu, laikah chu ipi nasumsel naham tia katot le. Hichun, kaina mang kanei popo uva le, napao toh kaum khom tai, ati. Ipi jongle abona Pathen thu thu ahi. Pathen chate chu he jong kihetan got lou ding, hen jong kihen lou ding. Pathen in aman apui dan dan a um chu, chuchu Pathen chate dinga, Pathen ihou lou khat jong ahi, kanti. Tuni hin, thusei lasah ithipmona kah a chu athip jijang umlou nikho ahi. Jongle, tuni hin, avel in achaina dingin, hibanga khankho nunkho ahilou le hibanga phathei uva, ipi ati ahile, kipana hi kitamchan jou lou ahi dem ti pa hi, kalunga kagel khat, kapohnat khat ahi jeh chu kasei doh hintin, tuni hin, kinungmu kit talou ding phat, nikho khat a chun, tahsan thudol a, phat khat hung lhun kit phat le chun, hiche lai muna chu, nu le cha, nu le pa, pi le pu kimutona ding hiche mun chu, mabana dinga, eiho tahsan chate dinga kinepna um pen, hiche tilou chun adang se vang hi, mihem tahsa lunggel hin hah asai. Tuni hin ipi hijongle, khankho chedol a jong, chate, moute in, tuten, nu le pa avui hi, Pathen in eipui dan u, ichondih nau khat, Pathen phattheiboh ichan nau khat ahi jeh in, Pathen thangvahna kahin pe in, sei dinga kalunggel a tamtah ho chu, ama koma adam patna, najah thei patna, nang koma kasei ding, katia kana sei chai kei sai tan, hichu ngan seng ting, tunia, hitabang kin, Pathen program ijui nauva hung kalsong, nu le pa, u le naote ho jouse, Pathen in phatthei eiboh uvin tin, jou phat le, adang dang hon sei thei, asei ding dol tamtah um jongle ken tunia, athupi pena kalungdonna khat, nute hi, mi chu achate dingin phasoh kei jongle, mi phatah, khankho nunkho neitah, nu ana kinei a, hichan hung kikhang din hi, sopi u le naote ho jong, ivangpha uvin, Pathen thangvah u hitin, hinkho khat, kum saotah, akichai le ding khat ihin jop be peh pau hi, hiche igeldoh uva, Pathen ithangvah a malampi, kal ison diu ahi ti hi tunia, khohsah le, ama dinga gimna cholna pan ilahna ho jong, sit ding umlou lhingsel, eiho bol thei hichan, abana hi Pathen a itaitai tai igel diu hi, phat chomcha kahin seinom hintin, kei phat kahin man nom chan tante kakipah e. Salo ena. Ale, kipa umin, phat nonga, homthona thu hi, hinlang, ngailut thu, seo jouse chunga kipa thu kahin pongin ahi. Tuhin baro hi, naichan um tan, kisemtohna khat ga nei utin, houbung ten phat ahin kilah diu kon chai tan. Ahithei a le, tua hi la khat sao tin, isah chai chai u le, i program uva chu houbung hon conduct akibol pai diu ahitai. Hijeh chun, insung mi, ga tou tou u te. Kapa haosapa le Kouthong ngam nong lang ahung doh lang. Chule pute ho, jouse sanga insung miten angaisah ho jong chu. Ahung jouse, hilanga hin, asang langa hin tou khom u te. Kouthong ngam ahin, insung langa kapa hilai haosapa ahin, hilanga hung tou doh u tin. Chule pute ho, insung miten angaisah ho. Ka pute ho jouse u chai jing e, phat mong ding pinpin jong akiti poi. Keiho thakhat kai bou vin ahi. A in neite le kei hi, kanu hi, thakhat ahin, ka pute ho changse chu. Phat mong ding kiu hi hijongle, nabon uvin langa hin, tuten, ingaikhoh nau, jalin lang hung tou dingin, kahin ti. Kelngoi nou le lhatsate lenna. Lei ngailouvin ei nung ngat tauve. Chugam chu kalhung thei hih tadin. Kangai tauve piugal gam nu. Ajo tengle kho hung va inte. Ti kahet le kakapat kahai jin. Nei gentheina eitomte ho hi. Dalha tange chugam nom a chu. Kangai tauve piugal gam nu. Chua chun malai a limsate. Kipah in alengun genthei chate. Handampu le alhatsate toh. Kikhen louva ilen phat diu chu. Kangai tave peugal gamnom. Chugam kavet le kalung aleng. Kelngoi nou le alhatsate lenna. Lei ngai louvin ei nungngat tauve. Chugam chu kalhung thei hih tading. Kangai tave peugal gamnom. Ajo tengle kho hung vah inte. Ti kahet le kakapat kahai jing. Lei gentheina eitomte ho hi. Avel velin, vel ni tabang saute. Hilang aboi jem. Dalha tange chugam nom a chu. Kangai tave peugal gamnom. Chua chun malaiya lemsate. Kipah in alengun genthei chate. Lhandampu le alhatsate toh. Kikhen louva ilen phat diu chu. I program u chu 12 tin akisun in, tui 12 dih chet ahitan, eiho deilou, ichan diu ahi deilou, insung mi hen lang, akoi koi jong le insung u ichan soh kei diu phat chu, tuni hi, hilai Pu Seingam te insunga alhungin, hijeh jong chun Pathen ithangvah kit jouvin ahi. Tuin, phat kipatna dingin kin Bible chang khat hin sim inge kating, kasim jou phat le program simlhahna hin nei inge kating, jou phat le program abana in tol diu ahi. Mihem cha chu ahaisam tengle leiset a akilen, leiset asuh jin, athilgon abonchan abei ji tai. Jahveh in Pathen thu isim doh u, ibonchan malsomna eipeu hen lang. Tun program simlhahna hin nei inge kating. Late Pi Holnem Haokip kum 81. Lhahdohna le vuilemna kingon. Amun Pa Seingam Inmun Gamnom Village. Aphat 12 noon, anikho 25 July 2025. Program, vaihom toh Upa Kamkhomang Kamang hung hin tin, kipatna tao, Upa Chungkholun hung hin tin, houbung te phat, FIYO in an la jou phat le houbung te ho jouse, hiche bancha houbung kin nei jouse in, phat nahung kilah diuvin kahin hetsah kit in, phat nani chu, Pa Ngamsei, houbung secretary in phat kilah in tin, pute phat na hi, Pu Holkhomang ahung lou jeh in, Pu Holjang in hin kilah in tin, alah jou teng le, chanute phat na program a chu umlou ding hin, chanute na sei behseh uva chu chanute program phat kahin pe ahin tin, chanute phat hung kichai teng le, insung mite phat hung hin tin, insung mite seinom chan phat anei ding, achaina a program a jaolou, no koma jaolou ding ahin, insung bepa phat chu achaina hung hi ding ahi e. Lhamonna le inmun a kona lhahdohna le vuilemna, Evan David, FYO in kilah in tin, LP Holnem Haokip hinkho thusim chomcha hi, ama hi aum talou, Pu Paokhojang Haokip le L Letkholhing Haokip chate numei li lah a athum channa ana hin, ama hi date 17/3/1944 kum in Loibol Theitup vangkho a ana peng in ahi. 1960 kum in Tingkai vangkho a Pathen ahin houin ahi. Date 21/7/1967 kum in Pu Hemkhosei chapa Late Pa Thanglam, Pu Thanglam toh ana kicheng hon in Pathen goupeh cha nga le numei thum anei lhon in ahi. Achate chu, hiva hin akisun dungjui a kahin sei ding hin tin, Seingam ahin, L Jangkhothang ahin, Lungin, Onkhohou, Ningkholhing, Kamkholun, Thinkhoning, Lheineikim ahiuvin achate chu. Tuin atute min, amin lou ho chu mi vangpha tah ahin, tu hi ama hi mi 10 jen in amin alo hi, eiho a dingin iga sel ei thei ahi na. Kipapi um tah ahin. Akisun dungjui a kahin sim ding, pa pu jaolou ahi jeh chun, kasanga tah, ana um u jongle, ana lhase hih uvin lang. Number khatna a, Ningkholhing, daughter of Lunthang. Anina, Neikhohat, daughter of Seingam. Athumna a, Nemneilam, daughter of Paokhup. Alina a, Nemkhohai, daughter of Lunkhongam. Angana a, Nemneichong, daughter of Achung. Nemboichong, daughter of Onkhohou. Asagi channa a, Nemneiwa, daughter of Lungin. Agetna a, Nempining, daughter of Kaikhohen. Number kona a, Nempilhing, daughter of Jangkhosei. Asomna a, Nemdeining, daughter of Kamkholun, atute ahin. Achate pasal ho a kon atu 16 ahin, chule acha numei ho a kon sagi ahi. Nu Holnem hi Pathen ngaisah tah le chate, moute, atute, chule asopi, a u, anao ngailu tah, minu nom tah khat ahin, ama hi sungnet nei mi ahin, insung miten genthei chan in ahung kijen in, Ahin anatna ahung khohse cheh cheh phat in date 17 alha 3, 2025 nin District Hospital a aki admit in doctor le nurse hon jen thei jen in ahin jen un ahinla athin a liver lang aha bui tah jeh in date 24/7/25 nin inlam a kive kol dingin eihin soldoh uvin date 25/7/25 pung 7:30 don in achate, amoute, atute, chule a insung mite, ahoubung mite ngailut cheng dalhan Pa koma choldo din ana che tai. Program committee chu FYO ahin tun phat simlahna in nei tauvin phat patna dingin tuin Upa Pu Chungkholun in Pa koma phat pilonna hin nei intin, chuchu phat kipatna hung hitante. Van khopi tungdoh a, lei khopi tungdoh, ka Pa a, hatchungnung, thengchungnung. Na lungsetna le na ngailutna hi aloupi, na kidang in he Pa, tuni nikho hin, hiche insung a hin mitlhi lonna le kana le lhisona in eitom u jongle, na lungsetna le na ngailutna neichan uva, go le dai umlou hel a, angailu a hung kalsong jouse ahin, houbung mite jouse kahiuvin. Hiche lai mun a hi, ahing le athi umkhom theilou kahi toh dungjui uva hin, ama lhahdohna kin kahin neina diuva hin kanu u, nangma in thusei ding ho ahin, ahilouleh he Pa, akimangcha ding ho ahin, na hatna song le na loupina songa, na thilbol theina songa, hiti ho jouse hi boina le hahsatna umlou hel a na khut a hin pedoh le hung kivopsah dingin, keima na sohlhing lou pen le lhasam pen hijongleng, ka kipat ding kon uva na kengbul a he Pa, na panpina ngaicha ka thumna le ka taona mol tah hijongle, nangman lungset tah a neisanpeh uvin tin, hijat a chu athisan thenga eilhattu, min lah lah a min theng chungnung, Nazareth Joshua HaMashiach min theng loupi pana na kengbul a ka tao ahi. Phat abat ana chal kit u hitin. Phat patna taona eineipi u, lungmon tah a, lungmonna taona eimanpi pau, Upa Chunglhun chunga kipa thu avel in kiphong in. Tun houbung te phat hung hintin, houbung te phat uva kahin sei ma bang chun, keiho hi FYO a um houbung pa in ahin lah jou teng le, hilai houbung hihen lang, hoilai houbung jongle, anom chan dingin phat hung kong kit in tun houbung phat chu pe tauve. Dana nikho hijongle, thisuna puldouna nikho hijongle, i houpau Pa Pathen in, go le mei hen lang, lungjin lungkhamna chom chom toh eichom khen uvin. Tunin, i ngailut tah u, i it tah u, i pi u, i nu, i tunu ang hi ding, pute a langa dingin. Ama ngailutna jal a hung kalson jouse, pute lang ahi hen lang, ahilouleh, asopi sanggam, jet le vei a, u le nao ahung jouse, houbung te thakhel in, naboncha chung uva salam kahin bol in ahi. Salam chibai. Ama min jal a, tuni khoa hi, houbung te phat na hin, ka it mama uvin, ka homtho uvin, tehse jong ka nei tahih uvin. Houbung lhasam a kihi in. Ama hi damsot hen lang houbung a hin eihinpi lele le ti hi houbung te ngaichatna ahi in. Tehse umna hi khosung hen lang, houbung sung hen lang, veng sung jongle alum in, ilung among in, ilungthim jong akichol in. Achapang ngen ihi tengle mihem a kona lungneona kinei ahi in. Tuni hin kagel un ahile, Houbung a dingin homtho um kasa mama jengin, it um kasa mama jengin. Kum 90 beh hi eidampi a ti hi, houbung miten kalunggel u ahi, hijongle Pa Phattip program chu tuni in ama chunga hung lhungin, inu chunga, ipiu chunga, it le jong lou hen, Pa thutep ahi jeh chun, tuni kho pung 7 le kei in eidalhah tauvin, insung mite, houbung mite, khosung mite, pama um lheh jengin, leiset a hi kinungmu kit talou ding ahiuvin. Ajotna mun pa kom chu aman ajot ding ahitan, ama hinkho hoi gel a hile, kei chapang pen jong leng, hiche houbung ti tale hen, hiche dinga hi achapang jongle a senior lang kahitai. Kaneo patna hi Sabbath houbung pat lena hi ani kai a, alhim bol a jong ani kipang a, suhlen toulen ani kitho ahi. Hitia hi, nu le, tunia eidalhah nu le, an neipu, Pa Thanglam hin, kanu le kapa banga kagel jing ahi ken jong. Chesuh chetou a kingahna muna kinei ahi. Tui donna muna kimi, igilkel dangchahna muna, kiholna muna chu ani kinei ahi. Gel a le, lhaset jong umin, lunglen jong um kasan, tuni kho hi, amasa, Pa Thanglam eidalhah ta, tuni Nu Holnem in eidalhah kit tauve le. Tunin homthom kasa mama jengin. Tunin kagel in ahile, tilai hinkho kagel ahile, kalung aleng in ahi. Chapang kihi jongle, ahinla, tunia hi alou theilou. Houbung te in kangailutna nukhah pen kan bol diu ahitan, it jongleng, ama chu Pa kom jon ding ahitan, leiset a kona che ding ahitan. Hijeh chun tunia hin, athusim ija soh kei uvin, minu homthom tah, mi kitah, mi dih, natong mi, amani hi mi hat, mi natong mi ho ahi. Jou sei theilou. Athagum a tonga, achate hinkho sem amani ahi. Mi kitah mongmong ahi ti jong hi kan seidoh nom kit hintin. Ipi jongle tunia houbung te phatna hin, houbung te in kabol thei sun u le, houbung kilolna dungjuiya chu, bel khat le sum themkhat chu kan pe diu hintin. Hiche kabol jou teng le nute hon jong an pe diu hintin. Pon, achunga khu diu pon, David Star jong hi ahi. Chang hi, houbung te in thina manna kanei teng uva le, achung khu, adang ima umlou ding, David Star chu, bru a hi, ti dam. Hichea kakhu jiu ahi. Bel khat toh, sum themkhat toh, hiche insung mite a konin, ala thei ding khat in ihung lahpeh leu chun, kipah um intin, hijeh chun tunia ahung jouse hon, i soh kei, ingainat soh kei diu, insung mite lhamonna hung sese in, tomngai tah phat kichai kahsea dingin, pan la soh kei te ti hi, houbung mite a kona tep le kahin taona hintin, tun insung mi ho in, hiche houbung te a kona thilpeh ho hung lahpeh u le, kipah um inte. Ni hung tong le. Hung thei thei hung lo hi. Tun, nute ho, phat hung kila le kipah um inte. Tuni nikho a ipiu, inu uvin idalhah nauva hin kahom tho uvin kangailu mama jeng uvin. Nute hon imacha bol thei lah kinei tapon, ngailut vetsahna le ama mina het jing ding, ama het jing na dingin, ama het jing na ding le ama ngailut vetsahna in, bel neo khat hi hin peuving katin, chuchu insung miten hung lahpeh u le. Kipa um inte. Aban, houbung te phat adang umlou tam? Umlou ahile, aban an chal kit u hitin. Tua hi Gosung VA te phat chu. VA te phat hung kilo dingin i kou uve. Tuni kho hi, hilai insung ding le khosunga dinga dana, kana, mauna nikho hijongle, Pathen in gol le dai a kon hihen lang boina jat chom chom te ho ima umlou a, tuni hilai in muna, in neipi, Pi Holnem ama lhadoh thei dinga phat kilem tah eipeh jeh uvin masan Pa Pathen na thangvah hiutin. Chukit le sah le lhang jet le vei a hung kalsong, pi le pu te ho hin, nu le pa, u le nao, sopi u le nao, naboncha chung uva VA thakhel in keima kajanau kipana salam kahin bol uve. Tuni hilai muna ding dinga kilom lou hijongleng, alou thei lou a kahung din jeng ahin. Ajeh chu VA member ho hi kholgam a um ngan ahin, tu pet tah hin aumsun hi kei le Pu Lunneo bou kahin, ama a in nei ahi kit le alou thei lou a chu kei kahung din jeng ahin. Ipi hile da chu aumin, tuni phatlot changa Pi Holnem eidalhah nau hi khosung mi a dinga jong member khat kilhaso ahitan, hitichun akipuna in, akilunghempi in, hijongle bolthei ima akinei tapon. Hijeh chun VA te le kho in akichepi ngai ba ma banga chu, chi ponlhap khat cha hijongle chi VA mina kan khu le chi VA te kin chu himai tin tun ken VA le khosung mite jouse thakhel in pon khuna in nei ting chu keiho phat tante, kipah e. Ajeh a kiphong ma bang chun pute phatna hi Pu Holkhomang chu ahung thei lou jeh in Pu Holjang in aphat hung kilo dingin i kou tauve. Tuni insung mite a kipansa a, khosunga haosa committee ahin, houbung mithengte ho ihiuvin, jet le veija hung kalsong pi le pu, nu le pa ho ihiuvin, ama inneinu, iniu, ipiu, inu, hinkho lungdamsa hijongle, ama vuilimna ding chungchanga phat hoitah le damna eimusah uva i Pau Pathen thangvahna ipeuvin ahi. Vaihomtun ahin sei bangin kei jong pute lah a ading ding pen chu kahipon. Hijongle, gal le tol nei ihi jeh uvin, ahung ding pa ipu pau chu adam a kivilto theina phat um jongle, aphat dungjuiya insung mite, tute chate ho, houbung mite hon hitobang kiviltona, kihettona chu ina nei diu hitan tin, tunia kei kahung dindoh hi ama thalheng a, seitheina jeh ahilouvin, alou thei lou tia chu pute mina kahung dingdoh ahin, pute mina dingdoh thei a kaum jeh in jong Pathen kathangvah in, nangho jouse chunga kakipana kahin phongin ahi. Tuni a, ahinkho lhing, ipinu, inu hi kei dingin nite ho, kanite ho ahung hi in, nite ho lah jong hin, tuchung gal a jong hin, ken jong kagel in, Lamka sunga hi, nite ho kinei lah a hin ama bou hi ahitan, kati in, aumna hi kihete henlang khatvei beh kimuto le ti chu kagel in, khatvei kagache in, Vengnom a khun kin khat toh gomin, Vengnom a acheng e tiuvin, kagache na hile, phone akibol le ahithei pon, aman, a in mun jong kahepon, hitichun ahol ji ding dan kahet theilou phat chun, kahung kinungle kit tan. Khatvei jong hi Molvom a hi Chongkom a kagokhlai lengin, a number chu kala in, khatvei kache kit na hile, a in mun chu kagahol doh thei kit hih in, phone ache thei kit hih in, doh ding jong kahe thei kit hih in. Amun don tah chu kagaphah lou vanga chu amun ho, ajang ho kiti chu kagaphah ji dan ahin. Ahile, adammona chunga jong chun ahung kija kit in, jani chun hospital a aume tiuvin, hospital a kagache ahile, adamlou jeh chun apuidoh kit tauve tin. Hitichun thilpeh ima kipe jou hih henlang, hijongle nikhat hina a chu, kimupi ding chu kinom mama ahin. Thumvei jen akiche vang chun kakimuto thei hon tapon, kani in jong nalhaset lou ding, lungnom mona nagel lou ding ahi. Hitichun kani hinkho hi houbung lang ho ahoulim in, VA lang ho ahoulim in, nahoulim dan ho chu seisetna le lhinlelna khatcha aumpon. Hitabanga nikhat hina a, ahinkho hung beina jong hi ivetna hile, kum 80 chan gei hinkho damsel a ahung vailhun hi Pathen phattheibohna chang ahi ti hi tahsanna aumin Pathen thangvahna ipeuvin ahi. Hitichun tute chate hon jong, ininu, nanu, ipiu hi nalungmonpiuva, nakipapiuva, chate a kona tute 16 kiti ho, hitia phatthei ichanna ho hi, Pathen a kona phatthei ichanna ho hi tun, ipinu hihen lang inu hijongle, aman eidalhau jongle, Pathen thutep lhingsetna, tehsetna hinkho kum 81 kiti ho hi, lhingsetna, Pathen loupina chang ahitai iti diu hi kinep aumin, akap ten jong, ikipapina jeh uva, ilungmonpi jeh uva ikau hiding katahsan in, hijeh chun pilhing tah a ama jong hinkho aneina pa hi, ilungmonpi uva ikipapi joh diu hi, abanjam a tute chate hon jong, itile insung hi lhahsamna umlouva, kapinu a kona, kanu a kona hi, insung hi kitoldanna, kingailut, kilungsetna, damthei phattheina hi Pathen a kona ahi ti hi nahon nasuhloupi joh diuvin, tute chate chunga jong lhamonna taona khat chu kahin nei jin ahi. Achuteng le nite ho lama jong hin, kavet na hile nite ho jong hi li ahiuvin, aliuvin, tunia nu hi athum channa ahin, aliu hin kavet na hile, kum chapang ti chu nungah lang nupi nom kiti a hinkho bei behseh aumpon, Pathen jalin atoh thei kham sunsun tonga, Pathen goupeh tute chate ho, hin kimapuiya, hinkho lhung keikeija, jite chate ho toh hung kimangkhom nite ho ahi jeh uvin, kagel a hile, keiho dingin jong kakipah uvin, kathao jong anomin, amaho pilhing sehsehna hin puilutna Pathen ahi jeh in, nite ho li chunga jong Pathen kathangvah ahi. Kei dingin themkhat gasei be lang. Keiho ding hin kapate ho jong hi, tuhin mi khat bou aumtan, ama jong hi hithei henlang, gari a hin pui a ama hi tunia pute hina ding ding chun akideisah lheh jengin ahivangin alunggel, athusei imacha tha anei jou tapon. Pathen lungsetna aumna muna adam, atou, akimanchah khu ahi jeng tan ahile. Tunia chu naote hon ahung ding pa, ipu pa hung thei lou jeh in, pute min chu nang dingin atiu le kahung din ahin. Hiche nang chunga jong hin tuni hin pute hina khat chun, ichenau, i custom uva chun, pute hin tunia hi kanite ho dinga jong akichaina ahitauvin. Hijeh chun tuni hin haosa committee lang ahin, houbung mite ho hiuvin, houbung kin thempu pa hin, kilom tah a vuiliamna kin inei theina diuvin, pute hina khat in tunin jong hin sakeng khai ti khel chun, keiho jong chun hiche dan subulhitna ding chun, acha khat chu, sakeng khai khel chun kan kha jouve ti jong chu, chate tute ho le mipite ho henga jong, vuiliamna pute lama kona jong, chonna dan kilom tah chu pilhing tah in vuiliam thei ahitai ti hetdoh theina dinga ana toh vetsahna chu chu hintin, kasei bang chun ipu pau chun phat pha nei uva, toh ding dol kilom, toh jouna, sei jouna nei jongle, nung le ma jongle Pathen program hung hitan tin, hijong chu kaga sei nom in. Tuni hin kagel a hile, kipa umtah khat chu, tute ho changin jong kagel a hile, lungmon amin, kipa amin, inu, ipiu hinkho hi bei jongle, nangho chang jong nalhao se ponte ti hi kakinem in. Mipi ho jong kaven, ivil dan ho le ihoulim dan ho kaven, kingailutna, kilungsetna, hitobang ileiset hinkho a dinga hi, tuna jong mi hijat te ho hin vuiliamna kin inei diu pa hi aloupi lheh in, Pathen loupina achangin, phattheibohna achangin ahi. Hiche jeh hin chate, tute ho jong, pute kampao dan chun chapang cha kihi jongle hung kisei tadi le, nangho jong Pathen jal in damsel uvin lang, vangpha uvin lang, hampha uvin lang, ipi nu, inu uvin indalhah nauva kipat in, nuina le chaona, hamset, vangsetna hilouvin, Pathen in phattheina boh a kipatna hung hihen lang. Inu uvin, napi uvin aboldoh thilpha ho jouse hi, nanghon nasuhjom uva, insung kingailutna, lhagao lam hinkho a dinga kitoldelna, inchen khosahna, Christa houbung pilhinna chana chu eihon jong lung le tha phat le hinkho inei theina diuvin, pute lamdol a kona chu Pakai mina hamphatna le vangphatna ho chu kan seidoh hintin, kei jong hitia pu khat hina houlim thei le chondan, umdan, khandan ho hethei seithei jong chu kahipon, tuni hi alou theilouva phat akipel le kipel ding dinmun khat ahitah jeh a chu, pute mina chu kahung din hintin, isei ding dol kilom akisei lou tampi um intin, seivat seikhel jong tampi um intin, hiti ho jouse chu Pakai minin kahung houlimna sunsun chu hintin, khelnau Pakai minin kingaidam utin, hichan chu tante. Aban nan che kit hoitin, nangho program a umlou, kan hap be chu, tuin chanute phat chu. Chanuten aphat hung kilo dingin ikou tauve. Amasa penpen in, mitsin khojin ni hihen lang, hilai insunga dinga kanu in idalhah nikho hijongle, nikho hoitah le phatah eipeh uva Pathen thangvah in umhen lang. Amasa penin loupina Pathen kahin pen. Dinlou ding mongmong chu kagel theilou ahin. Kalunggel chun kei chun program dunga chun eihin jaosah nauvin ti chu kakinepna ahin. Ka upa kagadoh ahile ajaolou phatna chun hin seipeh in kati ahin. Program ajao hijongle, program hin tol hon eihin kou thei jeh uvin Pathen kathangvah in amaho jalin. Jongle, kakipah mama jengin hiche khotol sunga, khotol haosa ho ahin, VA lamkai ho ahin, houbung mipi ahin, keng le kanga hunga, kanu ngailu a hung kalsong ho jouse, nachung cheh uva Pakai minin kipa thu kahin seiyin, jana salam kahin peuve. Kachanchin themkhat kasei nomin, kanu hi, June lha jong chun sotpi khat ni kahung umpi in, kaga kile chat na hile, lhalhing dih chatpi hi kana umin, kakile kit na hile hin, ala le ti thu hi kahin ja in. Ahivang chun alipdoh kit tai ti hin kahin jan ahile, lungmong lhamong a kaum lai hin, Thursday ni pung 9 makhai vel hin imut kon hin athu kaja kit tan ahile, kaloipa hin eigel khoh in. Hijeh chun, ajan jan chun, Friday nia chu hung ding kahin, a Saturday ni hi ikah lampiu bon ding thu kisei ahitai. Ajan jan chun gari seat ho jong kikitem man talou ahin, driver khat hi, kakho uva gari tol khat hi aumin. Hichepa koma chun napi hi napoh teitei lou a le anu hi chan chan a hi condition hi seithei lou ahitah jeh hin hung bon khat le aga vil thei talou ding ahi ati. Amapa chu, henge, henge, hepu, katute ho ahin. Henge, henge, hepu, pu nange atin. Agari chu tia tia ahitai, nunglang bou ong. Numei khat chu Sadar Hills a pat a, Kangpokpi a pat a, Churachandpur khat anunglang nop lou a hung tou kiti chu thil nom hilou ahin. Tou phot phot in ahitin. Ale, kapau hin bara pen ahile. Ipi dia bara neipeh ham, kamoh popo ding ahi, gari ong khat a katousah thotho ding ahitin bara chu. Ama khut a ahin lan kahin lepeh in. Hijeh in hiche katupau driver pa chu Pathen kathangvah in. Ahile kahung kit uvin ahile, Leimakhong Army gate a kahin khat u hin, Bolero nomsel khat hin tousah in. Hichun Friday ni hin kahung lhung in, jan, khojin jou lang peh hin hospital mun kalhung in. Kanu hi kavet na ahile vangin katah kakineppi talou ahin. Ahivangin tuni jan chun, kalalval jeh chun 12 chan hi katoupi in kageh in, ajinga pat chun hospital a kaumpi in kei jong lungmong sel in kakijen in, khoithei chan kakikhon in sum le pai kipodoh jou hih jongle katin, ahin kana tijat pen chu kanu kajen sunga katijat pen chu kanu vang hi leiset a chunga chutna dam kit ding ahi ti vang kalhu a um talou, kalunggel a um talou ahi. Ahin vang kakijat pen chu ipi ham tia le phone a kakihou jong hilai in mun hi angai jin na. Thangneo te, Thangneo pa in mun hi angai jin, hilai in mun hi angai jin. Ahile, kaumpi sung jong chun, ahung limdoh popo le hin, in a che taute na u, ka u Bem hi phone bol in lang, sei in lang, in a che taute ti asei sei jing. Ahile, a condition ho chu hoimo cheh cheh phat na hi, ahaina hu ho umlou a, hilai in mun kilhut ding hi kati aja val in jingkal khat chu kakisum jou hin hetlou kan ha, kan kakap in. Hiche va chun ka u ho koma kahin sei le in amahon jong kagel nauve. Lamgou simpa ho kinga jeh ahi. Richard jong kithum ngam lou ahi, ti chan ka, ati phat le kahung chun. Hichun ka um uvin ahile. Tuni hin kakipah tah a kahoulim theina hi, kanu hi, oxygen chai jongle hilai alupna jal kon hin janpi khovah in aimu in jingkal lang pung 7 ho ti ho vel a chu bei hi jeh hin kakipah in na, kalungna achim e ti chu mipi ho koma kasei nom ahin. Hiti chun hospital a hai tantan hanang hile, tuni chu kho hi kei hung kahoulim lou ding. Hijeh chun, kanu chunga kakisasatna themkhat kahin sei hi tin jongle, ka u te ho jouse chunga jong hin kakipah mama jengin, kei hi achanu te lah a alenpen kahin. Akhoi dan ho, ajan dan ho, kakipah mama jeng, ka u laiya lenpen, ka u Ngam jong athei top soh hin kanu chunga angailutna soh abol in, ka u Neo ahin, ka u Bem ahin, ka nao Kamboi anga ahin. Ama ngana jal a janpi khovah in kho man in, akhohsah dan ho hi kamu na hile amaho chunga jong kakipah in. Tua hi kei hin vang kanu chunga hi, hilang alupna chunga hi kabol dinga lom ho, kakhu dinga lom ho chu kahin kikhudoh ahitan, tuni thu hin ahung dingdoh jou lou hi. Kaponat khat vang umin hijongle, kanao amilainu hi adampoi, anu long chunga hung theipoi. Hijongle ading lai cheng hi va um lai cheng ho, kanu dinga atute se le chanute se ho hi vahchoi la khat hin kanu hung buia pat chila hi kalunga um um jing khat ahin. Vahchoi la khat na hi, kalhah nom uvin. Hichu vahchoi la chu kahin sah got u ahin. Chujongle kakipah mama jenge, mipi hijatpi kanu long up dinga nahung khom u hi kakipah mama jenge ti ho chun kahin sei nom ahin tin. Tuin imacha tampi jong sei talouvin, kasei nom khat ni, kanaote ho chunga kakipana khat ni, katute ho, Memeng Chingthem ahi, anao le no hi. A condition ho ahin sei u hin, apinu Lal ho hi, ache a, insunga ahin jan ho hi. Kei jong kakipah in mipi anga hin kasei nom in. Atute hi apil thei in na. Ahile anu hi, apinu hi ahung pui phat na hi, kin le kin a Nimulaial atohpi uva. Akin le kin a alhi uva, kin le kin a hi ka upa jong chuna hi taona a che hin aumpi ka upa em jong. Taona a che hi in ahivangin, hiche ni chun atute ho cheng hi afel uvin, District Hospital chu ana lhut man uva ahile, kin jong dama kanu kakimu in na. Ama jong alungna chimsetna hi kijen man ahi in. Hiche jouse jal jong atute ho asin akhoi ho jouse jal jong hin mipi angsunga Pathen angsunga kipa thu kahin sei nom e ti chu kahin sei hi in tin tuin, vahchoi la chu, Lengvai genthei kom le ti la hi kalunga um in. Aman la jong kang kang na ngai ji in chonse hi kahi Pakai nei ngaidam in ti ho kona. Angai na ngai nom chu ahin vang hiche kanu hadam ho chunga pat hin kalunga na kilang, akilang jin. Damsel a gamlapi tah a um kahi vang chun kalhat theina na hiche lai kanaote ho cheng toh, atute ho cheng toh kavailhahna ding ahi ti kana kigel jeh a chu. Mipi mu masanga chun imacha jong kahin bol thei poi, hijongle hiche lai kalhah nom uva, kahung ding hi in tin, tuin kanaote ho sese hung dingdoh uvin lang, Pathen koma hepi vailhahnan chu la sao hitin hepi lhah diuva kahin sei nom hi in tin. Koiham a guitar peh thei khat nei hung pehpeh uvin lang. Kasah jai teng le kei kaphatna chaina hitante. Lengvai genthei kom le kei mong jou lou, chun tuni jong nilhum jou lou Pakai. Einem ding dang umlou Pakai tailou, pabang mol hen leiset kahinkho hi. Lungdon kana gim gentheina mun hi, peltang itun Pakai navan in na. Chuteng genthei gimna ken mel tange, leiset pel a lhun kal nga lal kahi. Leiset chung hi koldei kikhenna mun, insung mi jong kikhenna mun ahi. Chungleng va bang angtin galan lenglen, monna umlou Pakai nangma tailou. Lungdon kana gim gentheina mun hi, peltang itun Pakai navan in a. Chuteng genthei gimna ken mel tange, leiset pel a lhun kal nga lal kahi. Van khopi tol laiya lengte ho chun, lungdon kana asei ngai tapouve. Pon bang silin van kho tol a lengin, iti tale kei jong kalhung tadem. Lungdon kana gim gentheina mun hi, peltang itun Pakai navan in a. Chuteng genthei gimna ken mel tange, leiset pel a lhun kal nga lal kahi. Leiset chung keima kana ta ding, ka van tonsot pah bang pa Kipana muna. Ken mil tange, genthei puldou kana. Chi masang ei cheng to, to leng tange. Lungdon kana, gim gentheina mun hi, pel tange tun Pakai na van in na. Chuteng genthei gimna ken mil tange. Leiset pela lhun kal ngah lal kahi. Tokum tau no. Keiho jouse, kanu kahin lhah nau, atute numei ho cheng kahin lhah nau. Hichan chu hi intin, keiho phat chan chu tante. Phat aban na chak in hoitin, insung mite phat, tun insung mite chu aphat mang dingin, phat manu tat la ding tak. Lungset nikho jong le, tuni phat na. Pathen lungsetna ichan uva, sopi u le nao, nu le pa, pi le pu ho jouse kamu le kakipan. Tuni chun, chibai ding kati jongle, kakihom lhing thei pon. Hiche kaga gel le tuna, insung mite na, kangailut nau le kaja nau, salam kahin pe uvin ahi. Tunin kavel le, kapute ho hin, katute ho hin, ka u kanao kasopi kasanggam. Ilhingset nau ti jeng diu ahi, angailu changse ilhingset nau ahi. Angailu a hung theilou gam le, gam boi jeh hilou, ipi jongle, hiche chu akihethem in. Hijongle tuna, anaiya um jouse. Hitobang Pathen phat pha eipeh uva kei jong, hiche ka unu thina chunga, hitobanga kipa thu le, ahile, nangho koma dingdoh thei a kaum jeh in kei jong kakipah in. Kagel jin ahile, atil chu katha asin. Ahung jouse kavel le, ingailu ngen chang kamu ahile, ipi ama thusei nun, kakipah lheh, kakipah pah jeng diu, kakipah mong mong in. Ajeh chu, iga thalou a, iga tep thu ding le, ijat hi kitem doh lou ding. Tuni jong hin, ka u nungsang te, pu te lang jong hi, tamtah kamun. Kahet be jong tamtah amin. Atila chu, kimo sei sei le. Pu Tongdem le, Holjang ho pu hi, Tingkai langa ka, Holjang kana chen khom ahi a chu kihet. Adang hi tuna hi, kachate, kanaote kadoh le, hiche ti le, tuni hin. Tute hin chate nahiuvin, ahile, pute hiuvin. Kihom le kilang khat cheh kei ding kun. Katute hong kamun, aban ban a hung, kasopite hong aban ban ti chu mun. Ingailut nau hi kidang kasan. Hijeh chun kakipah in. Hilai khomun hi le, kei jong ka u Paothang Pathen jal a adamna laiyin, 66 kum chun kana um kha, kana cheng. Acheng masapen hi tua hi, acheng loupen a kapan kit in. Ahi chang hi, ka u te hon gel le, nom bong asa mai tin, anom vang sa, sa pon ti jong le. Hilai hi, abon a kachen lut nau hi, 70 kum kacheng lut in Tingkai a panin. Hitobang a, hilai, u le nao hi nadol a, hiche, ka u Paothang hin, Thangtinlen hin, chule ka u Ninghoi hoi, amaho. Keiho lhasam hat mo lang. Insung hi na ngailut tah ahi, ichen khompi uva. Tuna jong, mihing hin jong chu idei dia, houbung um ahi chu amahon. Houbung chu man hiu jong le. Tujingkah jong ka u thi ding kon, abei ding kon. Thil hoi ja them tah kati amahon. Kipah tah in, ipi vel amaho chunga jouse jong. Kakipah in. Keiho hi, kimo sei sei te thil ka u te koma, house te koma kache kah u chun ka u nu, amasapen a kimang chu ka u nu hi ana bei man in. Keiho hi, atan pat tah chu mu lou kahi. Hijongle, Hiche tuin ka kimangcha dan ho kasei hin tin, seinom tamtah man, tua hi, akho khu min pha le Vengnom hin, Joulin hin, Vaison hin, Songgel lang hin, Changpikot lang hin, akho min chu seida talang phun, ahi chu, abona kasei soh thei lou ding ahi chu, kasei lou chu, mo nasah lou ding kan ti ve. Ahi chu, Khonung phai dong khat, ahilou le, Najang lang lang kijao na, Songgel dong tuang chu, kan sei phun pha chu, kasei lhing lou a, lhing ni lah pi un ti, kan ti nu, hiche kan sei lou na pin chu, ka thanom behseh la kan sei, ka kipa behseh a. Hijeh chun ipi jong, alhing le lou si chu, chate ho, naote ho nen sei kit in tin. Aban ban a kilhah ding ta chu nom tan, ka u in, tuna eidalhah nau hin. Khoh chi jong le kei dinga khoh ding ahi. Mihing khat chu anu, akikhum dou to le phai. Tua hi ama bei phat na hi, insunga dinga hi, itia, ka upa u hin ho, Lamnem ho tilou hi, ka upa u hin la, hoi u sa chi ji hin. Hitabang thil khat hi chun tunin, ka hung dinna in, ka lung hi aleng mama jeng in, hijeh chun jong le, asei banga Pathen ei umpi jing un lang, eiho jong, tuna hung jousen jong, hiche insung a, keiho insunga ding, i kitao kop jing u kan tem nom in, keiman sei ding tampi jong kanei pon, Khosung vengsung thudol a kipa thu ho chu, keiman kaseina bana bepa nan seitan tin, keiman tuna hung jouse, u le nao sopi sanggam, tu le cha jouse, kamu soh kei a, ahijeh in, nachung cheh uva, kakipana salam kahin peuve, nabonchauvin Pathen phatthei eiboh hen, keima phat chan chu tante. Tuni, kanu nei dalhah nau, lunghem nikho hijongle, hitabang phat pha, gojuh lai ahin, tulai hi gojuh jongle ha joh ahung juh ahilou le, ni jong, ahung sat jong thoh jou lou hijeh hin tuni hi, Pathen apha in, kho jong apha in, hiti chun thoh lal lom in jong ni asapoi ti hi, ihesoh kei uvin hijeh chun, kakipana, Pathen anga kahin phong masapen in ahi. Kipa thu ho chu kapa hon ahin sei tan. Ken jong kapa te ho hin sei chu hin sei tapong kating. Ken kahin sei nom chu hile, kanu hinkho hi themkhat kasei nom in, kanu hi, amin hi Holnem ahin. Tunia jong hi, mipi ho ahelou tamtah jong um diu katahsan in, iti dan a Hol chu, numei min hi, numei hi a Hol chu pasal min hilou ham ti jong hi lunggim diu katahsan in. Hospital a iche jongle Holnem iti jongle Holnem ati jiu hin. Hol chu numei ahi a, ti ngan chang chu hin chi, kanu kadong in ahile, ipi jeh a nang hi, Hol a namin kipan ham tin kana dong in. Ahile kei hi napute, kapalen min lou kahi e tin. Kana hetkhel lou le, kapute hi, pasal lhangai ni jeh uva chu kanu hung pen a hi, kapu, apalen min, ana losah, pulen ham, palen ham, amin ana losah jeh uva chu, Holnem ana hi in. Chijeh chun, mun tampi a hin amin ho kijihna hin, Hol hi koiman eijihpi lou jeh uva chu tuna hi kalungthim a hi nommo tantan ahin. Min kijihna ho kei jong hi kamin hi Houbem ahilou le Houpu kiti ho kijih le khun, kalungthim hi nom ji lou hin, kanu jong hi min tah hung kijih lou phat a nommo jin. Chijeh chun, kalunggel khat, kalunga nom jing khat, kahin seidoh ahi intin. Tunia kakipah e katina pen chu, kimkhat in gel in lang hile, anu thi nin kakipah e, natia gel mai thei hin. Pathen in lungset jeh uvin kanu hi, 91 kum a chu athi dinga kapate ho hin, Keiho neo diu lai hitan, athi dinga nagel u hitan, leiset chunga um talou dinga nagel uva, hatah a hi nadammo. 91 kum a chu thisan kana peuvin, kei jong thisan pepha kana hi nailou ahin. Nei ngaidam uvin lang, kei hi kalung alhop in, kanu thina kipa thu bou sei ding kati le, kajou ji hin. Chuchun kei jong thisan kana pen, kei chunga pa, kei hi kei le Onkhou kiti pa chapa la a, alina pa chu kahi in, Lunkhogin kei chunga pa toh, ka u Jamsei, keiho hin kana peuvin, chua kona chu Pathen in eilungset jeh uva, tuni chan hi kanu hinkho hi, kum 81 chan hi eivenpi u ahi ti chu kahin phondoh kit hi intin, Pathen kathangvah in, akum chu iti dan a 81 ati jeng ham ti jong um kit mai thei hi in. Kanu hi damlai a pat in nakum ijat hitam, kum iti chan a naji nei ham ti ho hi kana dong jin ahile, ama jong hi nahe ji poi. Tu chung, doctor la kamu jong chung kadong in ahile, ama hin hetchat lou jeh chu jan lha chun ka u te ho toh kihou khom uvin. Aman ahe talou, kapa te ho kadong jong le he talou, kapu te ho jong hi abon in vang kadong soh pouvin. Doh thei thei chu kadong uvin ahile, ahichat chu koiman helou jeh a chu, atam jong le ha tam lou ding, lhom jong le ha lhom lou ding tia chu, kou sei ngam kum a kona khu kabol u ahi in. Chujong chu nei hetthem diuvin kahin dei in. Tu chung hi, kanu in eidalhahna chung u hin, kakipah e kiti le, Pathen in hiti chan ahinkho in koipeh uva, chaga ding te, tuni chan a chate ho hi, kaji nei gam tauvin, inchen kasem thei gam tauvin, kapilhing gam tauvin, pilhing chan gei a kanu eihoipi jeh uvin, Pathen henga avel in kipa thu kahin sei kit in, chule, kanu jong hi, ama hi mi kiphat lam sitah ahi in. Atamjo hin, kei ikom hin nom ji in ahile, ahung dammo le hin, gamnom lang ning tha tan, ti ho hi ahin sei jin kin. Hospital a thi ti jong nom ji lou, keiho kapoh ji u ahi in. Hiti chun tukum lang se hi, gal le tol ahung boi a kipat hin kei jong sum le pai hol jong kahung hahsa in. Tukum January a pat chun kou he si hi na mani hi kei kom a hin. Phat sia kiti le, ani si hilou vang a chu lhakhat na hi, hapta sia hi, hospital kache uva hin. March kahet khel lou le March la hi, doctor hon khatvei kaga pui in ahile, doctor ho hin, nanu hi admit bol in tile amai nom lou. Nei puidoh teitei de tile, cha puidoh ding a lekha kahin jihsah. Ahile doctor nu chun kei kel te nakhetpi am, atin hinge katile, oxygen kingaito in. Phat chomkhat jou le nanu hi oxygen ngaicha ding ahi ati hin. Chuban le lou kap ding kapeh ho hi in lang nadel lou diu. Casualty a nache diu, nakikap pa diu. Chuti le oxygen nakipoh diu ti. Chan chun doctor ho eiseipeh in. Chujou chun keihon jong casualty a kache uvin. Kanu hi, lou kakapsah kau chun oxygen hung ngai tan. Chuchun oxygen kakhaipeh uvin pungkal khat tabang hi. Chuchun kei kache kit in doctor ho koma, avenu koma chun admit lekha kaga bolsah kit in, chujong chun phat sot thimpi hi. Chujou chun Pathen phatna jal chun ahung kangdoh kit in, hapta khat jou hin check up kapui u hin, avenu mama hin, ave kit in ahile, admit ding katia nom lou nu chu nei le ham kati le hinge kati u le. Kathu ngai hile chu nang chung langa nam ding kei noiya kaum nei kimuto lou reu tai ti chan gei hian sei hin. Kanu chunga hi itobang a condition ham adamlouna ho hi. Tu chung hin ahung lhu kit tan ahile. Ahung lhu kit a hi doctor ho hi, themkhat, ahung dammo le ama hin gamnom lang che ding. Keiho, tute ho, achate ho hin doctor lang poh ding, kati jiu ahin, lhasam tah hijongleng. Hitia chu kana bol jiuva kanu jong hi, atute in ajenna ho jong, kei jong kalung alhai in, kanu jennau hi, ama jong hi, lunglhai inte ti chu, mi tuni phat a mipi anga kahin phondoh ahin tin keihon jong, mi dingin, ima hijongle keihon jong lung chimset a, kanu hi kaboipi uve, ti chu kaseidoh nomin, kapute jong hi, kachung uva hin, lungnom mo pouvinte ti kakinepna jong ahin, hichun, chijeh a chu tunia hi, kipana seh seh thu sei ding, kati pen tah, chulai tah chu ahin, hijongle kei kalung alhoh uvin, ahivangin, mi langa khat hung kap jongle, kei kamitlhi doh pai pai jing, chujeh a chu, hitia thu jong hoitah kahin sei them lou ahin, nangin nangaithem uvin lang, tuni jong chu kipah tah a, kanu, vailhahna kin a hung jouse hi kaven ahile, pute dol, tute dol, nute dol, loi le gol, pate dol, nute dol, naote dol ti hi, kamu kim seh din, naboncha chunga kakipah soh kei in, chibai chu kahin boh jou pon, hijeh chun, nabonchauvin, chibai kahin boh uve, kei seinom chan chu tante kakipah e. Phat chomcha kei jong kasei nomin. Tunia lunggel ahilouleh, ikipana nge lhasetna nge iseidoh louleh, kanu chung, kanu jal a imacha adang, nikho dang, mipi, ka u ka nao, ka pi le pu, ahilouleh, ka ni ka gang, sopi jouse koma seina ding phat kanei talou ding hijeh chun, kei, Jouva ka, amasanga hung ding chu, ka u lah a numei ho lah a lenpen ahin, ama chun ka min ahin pha in. Amasapen hin kei hi pasal lah a, ijou a nahet bang uva chu pasal lah a, aneopen kahin. Aneopen kahin tun gamdang a umpen chu kahin. Hia chu, tu hi service neocha, army langa katoh jeh a chu, phatseh in kanu hi kana jen thei pon. Hijongleh, khatvei ni masa, ahilouleh, tu hapta masa a, kathujah ho ahilouleh, condition umdan hi, ana hithei tapon. Chuti kamu theilou ahin. Pai thei thei kahung kipai in, nini kah chun kanun, kei toh, kei cha aneopen, numei ni le pasal ni kanei ahin, tua hi UP Lucknow a posting kahin. Keini min apha jing e tin. Hijeh chun adama kahung mu ding kin. Ahi hu kahung mu ding katup pen le ka em pen ahin. Pathen lungsetna jal in, chunga pa, nang pan ilungset in, kei program sanga hoijo in, phatcha in, chuti kakilah in, flight kakilah in, ka inko Kevin kahung thei pouvin. Alenpen pa toh chapang aneo teni toh anu kadalhah in. Kahung kihom mo Kevin, kabonchauva kahung nom uvin. Hijongle kei toh, pasal a aneopen, William ahin, Mangminlen, class 6 ahi nalai in. Ama chu kahin kipui a, keini chu kahin del lhon in. Pathen lungsetna jal in MUC lampi avong in, jan hi Aizawl a kona jan hi a, chu pung 3, pung 2 a Aizawl a pat a, Bolero a kahung u ahin. Pung 3 lang in, Bijang kahin pha in, Bijang a kon in, kache tou pai pai in pung 4 in kalhung in. Pung 4 kalhun chun, hoitah in, chibai ho ahilouleh, he nu kahung tai tia kasei in, ama la kha ho asuh in, na mit han kati le amit ahe. Chuchu kakipana pen ahin. Chujouvin. Noptah pung makhai tabang katoupi in kei jong. Hiti chun ahai in, nidang normal tabang jeh tah chu um a, hitabang tah chu, um, kei jong, imacha ki fresh nahilou kei chun, thaleo, cha ho kadon, eiho kathah jo, kanung che kit kei. Kanu te, ka u te ho, vahdoh uvin. kei toh, aneopen Kimsi toh, keiho mi thum mi li ka u te ho toh ka um uvin. Theng theng in kei toh, atupa ani ngai kati nom in. Kei masang tah a, pung makhai tabang kin ka dalhah kit, ka fresh le a, ka tou kit toh, kei masang a hi, nop tah thi ahi. Hitia kisat lou a, ahilou le hahsa lou tah hi, nop sel a, hitia hi, kei in, kei jong bol tabang a hi, na mi hen kati le bang kal ha ji. Hitia ko, ni hetna chu na ka hung ta chu na nin ko ko kati le, hitia hi kha ho su ji tin. Hichan gei a chu, kei masang tah a, nop tah a ol a, ahai dan, ol chan a hung hai a, hitia chu, tan ahi. Hiti jouse jeh hin, ka kipah e. Thi nikho, ni hijongle ti chu, neocha, ka seidoh nom ahin. Chukit jongle, ka nu, ka u te ho, ka pa te ho, ahilou le, asei masa hon, abon kei le ahin sei tan, amaho sei chu alhing le le, kati na ahipon. Ningkum galboi a pat na, ka hung, in dalha kitah jeh chun, ka nu, ana ka jan thei pon, ahilou le imacha akipana ding ipi lang le, practical in ka bol jou pon, hijongle, hijou a sei masa hon, atute hin, chate hin, ka u te ho jouse ho, apanlahna ho, ahilou le, ka nu angailutna ho hi, ka ja soh kei in, ka he soh kei in, paisa bang thei, paisa in ka pang uvin, atha bang thei, tha ka pang uvin. Hiti chun amaho chung cheh a jong hin, ka kipana, adih dih in, veng nom a chapang ho hi, priority ka hapeh nom in, ichan gei a kan theipi u ham. Hichu kipa thu ka sei nom ahin, chuban le, ama phatna hi, ijou a ka u te hon ahin seina chu lhinglel na kati na ahipon, aphatna jong hi, ihe soh kei uvin sei hih jong le hen. Mi pha, mi nunnem ahilou le, kei sanga hung het joh diu ahin. Tuni khoa i het diu va ahilou le, kan geldoh sah nom kit nom point khat um in. Ka nu thu i sei le, ka nu aphatna ka sei ding le, ka pa jong ka min phat nom. Amani hi, tahsa lam hanang lhagao lam jong le. I lhun, i vailhun a, taona a, hitia ei lamkai u hin. Example in ka u Bem ma jong, finger a tol lai vel chun, ache doh kon la tao, ahilou, ahung lhun phat la tao. Ei che doh kon la, hiti taona langa hi, atute ho, ahilou le, achate ho, hitia hi, alhamona hitia hi, ana vet hi jeh hin. Ama khel thei hi, ama hitia tuni khoa i dalhah u hi. Ka lai jong anin, ahilou, ipi jong, kisunlal jong um kasah in. Hijongle ama phatna chu, tahsa lam lhagao lam a hi, vetsui thei ta, aji acha, atu chate hi, taona, ahilou le, Pathen anga hitia hi, ini vailhah u ti chu, aphatna ka sei nom ahin. Chukit jongle, ama hi, kei hetchan in, keima gel dan in, lhase ponte ti hi keima i, ka seidoh nom in. Ajeh chu, kin ka kihoupi phat jongle, kipa thu ngan asei. Kiphalam jeh ham kithei pon. Keihon ka bolna ho, atu achate, ahilou le, ani, asopi ten. Ama chu akiphalam in apang in thu khat i sei le, ken jong achai, jan hi, hapta masa langa pat, lha masa pat na chu, ka phone jeh in, ka hung diu, ei plan hi le, he nu, khovei le, langa post te hung kichai ti hin, abui toi le, chapang ho school kai hin, March lang le, i kimuto diu he, maicham i sem khom diu ti ti kitin. Henge, henge, boi. Ahivang kisunlal, akisunlal jeh in. Akisunlal vang chun, mi ahin lhah thim thim ji hin a, kamchang a, akihet masat ahin. Keiho hi, kache uva chu, kabon kei uva hi, kinumu taponte ti, hetna khat chu anei in hijongle, lhamon a kabol bol uvin, ikimu thou thou diu hin, taona, an, keihon kahin panpi diu, nangin jong, nanei ding, nangin jong niching a nanei u ahin, hitia chu, kakivailhahpi. Tuni nikho hin, kakihou thei chan hon a chu, kathujah ho toh, eidonbutna ho chu, ama jong hi lhase ponte, kanu hi, damsel in kichol un tin, pa anga kichol inte ti hi kaseidoh nom in. Chuchu aphatna neocha kasei, achaina in, laimun a janlhah pung 4 lai kalhungin, Youth Club te henlang, ahilouleh khanglai ho henlang, ana tou khovah u hin, kei pung 4 a kalhun a chu, a bench a mu jong um nalai u. Pung 7 makhai a hung bai le, gangchal hitabang ho an gon ho hi. Kipa thu seilou theilou. Ei mun chuma um kihi jeh chun. MUC hi, colorful tah a, successful tah a, hita program achelhah dan ho, khosung mite ho jong hi kipa thu achaina a kahin seidoh nom ahin. Hichan chu kanu koma ama thu kaseina hichan hintin, thusei them kahipon, ngailut jeh a kahin sei ahin, kasei khel um le, pa min in kingaidam taute, hichan chu tante. Ijou jong chun houlim thei kahipon, ijou jong chun phat chomcha khat chu kahin houlim tan. Ipi hile, tuni nikho a kanu in eidalhahna chung uva, sah le sang, sah le lhang a hihen lang, khojet khovei a hihen lang, mun chom chom a insung mi, ahilouleh pute, tute, kiti ho jouse hi, ihet lou jong dimset, ihet jong dimset, nangho jouse hi, hitobang boi hahsat laitah a, hitobang phat te ho hi, kilom tah a, neihung lunghempi jal uvin, nachung cheh uva Pa min in kipa thu kahin sei in, nachung cheh uva salam kahin bol in ahi. Thu dang hin sei tapoi kating. Ajou le, insung bepan jong phat ahin nei ding ahin, achaina lama neokhat kabol nom, kasah nom khat aum in. Kanu hi, tuni nikho a eidalha nu kanu hi, asopite keiho dinga kapute ho ahin, chule, tuni nikho a kin thempu a eipanpi ding pau ahin, chule kachennau, Khotol haosapu kapa Paojathang ahin, chule tuni nikho a eilamkai peh u houbung langa conduct pa ahin, amaho jouse hi thilpeh ponsil neocha khat kahin bol nom jeh uva chu, neocha kahung dindoh kit ahin, tamtah seiya phachom ding jong ahipon, chule seitheilou, satheilou hin, ibol ding alou theilou ho hi ibol jeng ahile, phat hi akilem jo in. Hijeh chun, amasa penpen in, insung langa thil ho chu ready ham. Kapu, hiti chanpi hi, kapu Holkhomang hi jong hi tuni kho in hung thei pon, chule ajouvin jong akhel kapu Holjang hung hi kit in. Hiche hijongle ama hung thei ta hijongle ama mina, kanu, tuni kho a kanu mina akisan dingin pon khat kapeh nom uvin, Pu Holjang mama chun hung lahpeh le kipa inte. Abanin, ipen masang kum 1970 kum langa patna, hiche khosung, hiche masanga patna ana um a, kanu le kapa in gamnom khosung ahin jotna haosapu kapa Paojathang. Tuni chan geiya kanu ahin, kapa ahin, kanu ahin, chulai a lumthei, kho le veng ana semdoh jal lhonin, kapa haosapu jong hi pon khat kapeh nom u, ama chu hung dingdoh le kipa inte. Um, um, um. Abana, kin thempu a eipanpi diu tuni nikho a, Even David, hi, chapang cha hijongle houbung sunga dinga ahung kimanna jong hi, Phat hi ahung sot tan ahinla, tuni nikho banga thivuina kin ho jong hi khat le ni ahin chepi ding ahitan, chapang cha hijongle, pa in ama jong akum alhah chapang hijongle hitobang dinmun pha apeh a, hetna, chihna, lhagao lama elna apeh jeh in, ama jal in pa koma kipa thu kahin sei in, tuin kin thempu pa hung dingdoh intin, ponsil neocha jong hung kisan le phante. Achaina dingin, tunia conduct eibolpeh pau, vai eihompi pau, Pa Kammang, ama jong pon khat hung kisan le kipa um inte. Hichan chu neocha kahin bol thei hung hi intin, mipi masanga tima bangin, tuni hitobang hun pha le phat phate ho imu uva nangho jouse hi, leitol jang dimsetna nahung tou te ho hin, ikah tha jong asuh pon, ahilouleh langkhat a kilhepna nailam cha in aum in, kanu kapa insunga jong houlim ti ho jong hi, ipa thina hi kum 15 ti vel, 16 ti vel chun ahitan. Ama nunga jong hi insunga jong hi kihoulim khalou ahin. Insung molte ana kihin ahin. Tuni nikhon kanun eidalhahna chung uva hin, alou theilou a, ipa neote hon chang khat, chang ni asei mo ngan sei jeng ding jong hi seithei man, seimo man hilouvin, akikioi tapon, ahile alou theilou a chang khat chang ni kahin seidohna hichan chu hintin, seikhel um le kingaidam u hite, kakipah e. Seilou ding kati le, anop kasa pon. Tuni hi ka u hi mi hampha tah ahin. Tingkai a, amaho hi, keiho hi 1974 in tingkai a pat in, Sadar Hills tingkai a pat chun kahung kichon suh uvin. Amaho hi keiho sanga hung masa ahitauvin, 70 vel a chu amaho hung masa ahitauvin. Hijongle hiche a hin, ka u teni hi, ka u Thanglam le ka u Holnem hi hougut tah ahi lhonin. Amani hin, ipi ham, KBC a kana um uvin, KBC a kon chun ama hin hou chom chom hi ahin jom in, ahivangin hichu tuni chan gei in atu den in. Ahijongle, hiche ka unu avangphatna hi ipi ham tile, achate Pathen jal in neh kihol thu aumpon, chule adammo sung jong ama hi kisei le, adam khapon, ikimu seh le, "He boi, kadam poi," atin. Adammo lele asei jin, ahivanga ama hi kakipan khat chu ipi ham tile, achate lah hijongle, houbem hin gari ahin nei in, pension in, winger khat ahin choi, ama hin. Avaikon availhun, hoitah a taona neipi, kalung among in. Khatvei houbem chu, ipi ham, accident ahin toh in, hiche vang chu anu taona jal katin. Hiche line atan phat na hi, kiging lou hela, amasang pa hin brake mat la, ama jong khat chu ata ahin. Hijeh chun ajongle ipi chun, akisei chom in, ama hin sang 50 vel lon in, gari chu akisem phat in. Ahivangin hiche ka unu taona hi, aman asei in, "He pa, kanu taona jal a hi kei hingdoh kei ahi," ti kei jong kana geldoh jing in. Tuni hin, ama, ajouva, achapa Jangsei in asei tan, angailu lou aumpon, chule alungset lou aumpon. Tuni nikho tah hin, achate atuten jong, tuni hin, bepa sei ding khat hung seipeh ing kate, hung lahpeh ing katin. Ama ngailutna jal a, insunga ama jal a, hichan a, Thangneo jong alem, atute lah a alem pen, bong achinsah in, hiti chun jingkah le gojuna jong le aman hoitah a achen tuna, aman jong api kosana a, mipi angailu hung chang. Kam helou a ichen lou diuvin tuni hin bong khat, bong ni akithat in, koimacha kam helou a pot lou dingin insung miten kahin hetsah kit uvin, kahung tem uvin, nai le gamla a, insa inlhang, nupa pipu tu le cha hina a, nahung vil ho hi, kaginchat sangin mi hi itam uvin kakipah lheh jengin. Hijeh chun ama jong alhamong intin, ama ahung boi kipat chun ken jong kagel in, houbem hin, venom a ahin guidam katil ama hi, ta Lhingboi ahin sei bang chun, gamnom angai e tin, atam chu mi, Tingkai a pat a hung pop pop a chu gamnom ajot pai jeng u ahin. Hijeh chun ama jong alou thei lou hin tin, kakipah in tuna hung ho jouse, eingailou a hung ho jouse, kasei bangin, koima kam helou a, asot tai, aiti aiti umlou vin, noptah a, ama hi ikoi joh tu jeng le ngailutna. Insung miten, eingailu chang ho chu, ngailutna jal a ankong asemna uva i um cheh diuva chu, kahin hetsah in ti kei jong seikhel um le, nei ngaidam in chan chu tante kakipah e. Um talou a le phat aban ana chal kit u hitin, ta insung bepa phat hung intin, insung bepa phat hung kichai le, lhamonna le, insunga kona lhahdohna, vuilemna chu Evan David in aphat ana kilah pai ding hintin, tun insung bepa phat kilah dingin kou uve. Tuni thi ni man ni lunghem ni hijongle, Pa Pathen in eilungset uvin, go jong aju pon, nisa jong asa pon. Daitah in nomtah in, mipi hi jan hi tou thei jin masan Pa Pathen kathangvah in ahi. Ken kasei nom chu adang ahipon. Bepa in kahin sei nom chu, tu chunga vangsetna, gentheina, lhisona kana a, houbung miten, mi jouse, material jouse, touna hen lang, maim hen lang ipi hijongle, chule thil jouse eipeh diuvin houbung lamkai ho chunga jong kipa thu kahin sei in ahi. Chukit le sah le lhanga hung kalsong ho, gal le tol um jongle, kanu in eidalhahna a lim a hung limkhom ding le kapkhom dinga akapte kapiuvin, Bible in akapte kapiuvin, akipate kipapiuvin ti dungjuiya, ngailu tah a mi jan hung thei uvin nachung uva bepa hina jal in, mi chanchin salam kabol thei pon, ahung jouse chunga kipa jal in Pathen mina salam kahin bol uvin ahi. Chukit le, Joulen a um khosung mite, houbung te hen lang, chule khosung mi jongle, amahon jong material touna hen lang ipi jongle, in an to ro uva tuna hijat i to thei uvin, amaho chunga jong kipa thu kahin sei in ahi. Ahin ajou in, kapan asei tan. Tuna kanu in eidalhahna uva hung kalsong ho hi, ani, keiho melmol tah hiu jongleng, ajou in kapan ahin sei tan. Hung jouse, kanu lhadoh thei a hung kalsong a, ngailutna hung kalsong jouse mipi sah le lhanga hen lang hoilai hijongle, ajou a kapan asei banga, ankong neo khat kasem uvin hiti kam la heilou hel a, khatcha kile lou diu. Mi jouse, tuna hung ho jouse adinga keihon arrange kabol uvin, thil ho jouse ineh soh kei uva, tui le el le neh khom soh kei diuvin kahin sem uvin hijong, mipi henga kahin lho uvin, kahin tem uvin ahi. Thu tampi sei ding jong tamtah um intin hijongle ken kasei nom chu hichan chu hintin, sei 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 val um le Pathen min kingaidam unte, keima phat chu chan chu tante. Vuilimna lang in phah diu ahitan, lhamonna le in muna kona lhahdohna le kholang avui chan gei le dingin tuin Evan David chu aphat manlu tah chu Pa min hung kilah le phante. Nung langa ho hen lang, hoilai a um hijongle eimu chet theina diuvin. Min thu asei a, aseipa kimu theilou khu thu kija jongle, akija lou toh akibang jin. Hijeh a chu lai hi hahsatna nikho, lunghemna nikho hijongle, Tunia keima mimal tah le houbung ho jouse thakhel a kaga seibe nom kipa thu chu ahile, ipi u, inu u, isopi u, Pi Holnem lungdamsa lhahdohna ahilouleh ama ngailutna, upna kina hung lha jouse, amasan Huhhingpu Yahshua minin nabonchauvin salam kahin bol in ahi. Ani channa a, tuni program a imu bang uvin, kei phat hi phat thum tobang hung che ding ahin. Akhatna a, in muna alunghemte lhamonna thu, seithem hih jongleng program a hung jao jeh in lhamonna thu, keima tahsa hingna a hi, a kon hilouvin, ipiu, isopiu, inuvin, ama hinkho thusim a kona, ama tahsan thudol a kona lungmonna anei dante ahilou ahile, eiho adalhah te hon jong inei be theina diu kitilkhouna joh kahin seinom in, anina a lhahdohna ahin, mithi le mihing kiti umkhom theilou ihilou jeh uva ilhahdoh tei ngai u ahi jeh a, lhahdohna hung hintin, athumna a chun leiset a kisem, leiset a kile kit dinga i Bible thu hingin, ahilouleh Pa thu chun eina tippeh sau ahina pa chu lhanmolna program pa chu hung hi ding ahin, ipi hijing jongle, tulai igamsung dinmun u ibonchauvin iheuvin, phat hahsa lai, gal le tol lai, lungkham lungdon lai, natna satna hun lai ahin, hiche komkal a eiho insunga deium lou tah mihing in ikichat pen u, mihem in ideilou pen u, lunghemna, thina, mitsenna pa hi itoh kha tauvin, hiche igel a ahile, idei dan u program chu hilou ahin, hijongle i Bible a imu bangin Pa program ahi jeh in insung miten amasa a igel them diuva taona kahin nei masat nom hihen lang. Eiho deidan hile tuni hi ipi ham khat lolhinna ham ahilouleh itohna khat na, ithamna khat na tohdoh theina dinga gakalsonna ham ahilou ahile kipana hung vailhunna nikho hile ti kidei ding ahin, ahinlah mihem lunggel chu Pa lunggel ahipon, Pa lampi chu mihem lampi ahilou jeh in, tunin Pa program pa ijui u ahi ti hi ibonchauva isan themna ban uva isan them cheh dingin thumakai tobanga kahin tilkhou nom ahin. Ole, jan nikho akipuhdoh hospital a kona ahung kipuhdoh a chun, kei le Upa Pun jong kadallut peipei lhonin chulai muna houbung a lhagao thudol a ama chungchanga toh ding ho ijat phabep ham khat chu kana bol hung tan. Hichea kana taonau le insung mite itaonau, u le naote itaonau Pan eisanpeh uvin tunin kati nomin, ajeh chu ipi ham itile, nisa a jong asapon, gu jong ajupon, phat kilem tah le phat hoitah a dana chung hijongle phatte ho tollha thei dinga i um u hi igel a ahile Pan itaonau eisanpeh uve ti mu ahi jeh in, itaonau sangpa, Israel mithengpa Yahweh chu loupina le choiya thangvahna sangpen ama chang tahen. Hallelujah Yahweh. Tunin amasapen a Bible thua kahin seidoh nom masat pen chu Ecclesiastes bung 9na chang 5na a hiti hin aseiyin, mihing chun athi ding akihet in, mithi in vang kho hetna aneipon. Chuteng le leiset chunga amaho dinga hin kipana henlang dana hijongle chan himhim anei tapouvin ahi, atin ahi. Hinna lekhabu theng iseidoh nau Pan athu phatthei boh henlang. Hijeh chun tunin I ngailu uvin, i kap uvin, i lunghem uvin, ahinla i kapiu, i piu, i nu, i sopinu hin, eiho kana le eiho lhisona hi eihetpi pouve ti hi, insung mite hi in ahung kikhom chang jouse in, amasatah a, i lunghem nauva kona, i puldou nauva kona, athah a i geldoh diu le, i kilungmonna a i nei diuva Bible chang phatah pan eina koipiu kahin seidoh hihen lang. Chule ama hi, a case chungchang hi i vet na hile, adam lai ahai hu um pet, asou um pet ahi, chate, adia achate, atute hon lungna chemsetna, i janu le, ahilou le, i sasah pau hi, ama jong lunglhai intin, eiho jong kilungmonna i nei diu ahi ti hi, abanin kahin seinom in. Hijeh chun tua hi ama hi kho houpi thei talou, chat thei talou, kap jong lou he talou, kipapi jong lou hen he talou. Ahijeh in, i kanau, i lhusona ho chu, ahi ding mong hijongle, hiche sanga hi, na thoh kit talouna dingmun, lunghemna lou dingmun, atahsan chate hon i lo thei dingu. Pa angsunga choldo theina, kicholdo theina, phat joh aman ahitai ti hi i lungmonpi diuva, kahin tilkhou be nom ahin, kahin seibe lap nom ahin. Chule, tunin John bung 14na hi kahin simdoh nomin, adia, ama chanchin ho jong hi chapang cha hijong lang, atahsan gin umdan ti ho jong hi i kilungmonna diuva kaga seidoh nom ahin. Chule i kitilkhouna diuva, adam lai chang hoa dinga kitilkhouna theitah, kapi hin, adam lai a hin, tahsanna lampang hihen lang, inchen louchen lampang hihen lang, cha le nao sasah dan hijongle, vetton thei ahi dan pa ho hi, keima chapang pen hijongleng, kamu dol themkhat le ama toh kakihouna dol themkhat ho hi, insung mite ho, lungmonna a ila, i nei thei kha u le tia hi deisah tah kahin seigot ahin. Hiche masanga chun Bible chang ani channa dinga kahin seinom, kahin simdoh nom chu John thot Kipana Thupha bung 14na, Yakhanan bung 14 chang 1 a pat a kahin simdoh nomin, nangho lungkham hih un. Yahweh tahsan un, keima jong nei tahsan un. Kapa in a chenna in nom tamtah aume. Umlou hile najah uva kasei tah hih ding ham? Ajeh chu keima nangho ding mun sema che ding kahi. Chule nangho ding mun sema kache ahile, keima umna a chu nangho jong naum thei nadiuvin keima hung kit ingting, kahenga dinga kahung pui ding nahiuve. Hinna lekhathu isimdoh nau pan athahbeh in alunghemte ho jouse a dingin phatthei boh piu hen lang loupina ma chang tahen. Hallelujah ve. Tunia hiche Bible thu a hin huhhingpu Yahshua leiya alen laiya thilma kidang tampi tah ana bolin, ana asa, amitcho elbai, athisa jong akaithouvin, amitcho elbai ho jong asudamin, hitichun aphat chu ahin mangin, ahinla hin hiche vannoi leiset hi akumkhua aumdan ahile, ama tahsanna nungjuite hon, ama tahsan chate tuni nikhoa eiho jousen jong ikinepna pau abulhing jou lou ding jeh in ama hin eina vailhah nau. Amasan asolchahte ho ana vailhah in, solchahte ho a kona Tunin eihon jong hiche vailhahna thu hi isimdoh uvin ahi. Hiche aman eivailhah nau atahsan ho a dinga lungkham hih un. Vannoi leiset sempa Pu Abraham Pathen chu tahsan un. Keima jong neitahsan un. Kapa in a hin chenna in nom tampi tah aume, umlou hile najah uva kasei tah hih ding ham. Hiche muna chu keiman nangho ding chenna mun ding kasem ding ahi. Chuteng le hiche kasemna muna chu keima hi hung kit ing kating, nangho kahung pui diu nahi ti hi eivailhah nau ahi. Tunin kapi, inu, isopinu hi Yahshua huhhingpu in asemna mun alo theina dinga hinkho thah lam mang dinga hi kalson jo ahitai ti hi tunin insung mite hon igeldoh diu le ikilungmon diuva kanom ahi. Hichu i Bible in jong eideisahpi ahi. Hichena dinga hin tua ana um talou, athinu, ipiu, inu, inneipu, Pu Thanglam, amateni hinkho thusim chomcha hi keima chapang cha hi jong jong lang kahetdol themkhat, tahsanna thudol a agin umdan kamudol thupa hi kaga seinom in. Hiche vannoi leiset a hin hou iti teng ahile, hou iti ahile hin chonna ahin. Hiche hou chondan kijuina lah a hin mitvet dinga ahoilou pen, ikham hilou pen, sei dinga jong jachat umpi liuva seithei, uilu a e banga liuva jong seithei. Tunin atahsan lhomcha kiloikhomna lah a hiche mun ahin tel hung ho hi kageito ahile, himateni hin mihem lama hilouva lhagao lampanga hi thilmu, mu kicheh khat anei hung e ti hi tunin japi le insung mite ho koma kaseidoh nom in ahi. Hijeh chun tunin ka u te ho, pa te ho, insung mite ho, tu le cha te hon idei dalhau, ipi le ipu, athugin hung le atahsanna hung pa hi tunin jong kingailutna le kilungsetna, kihomthona, adam lai changin dindetpina le malama kalsebepina a, kitilkhouna a, lungmonpina inei diu hi kadeisah lheh jingin ahi. Hinna lekhabu thua chun ipi imu am tia ahile, Yahshua leiya alen laiya thulem tampi tah ana seiyin, hiche thulem aseilou lah chun khat ga compare ding hile, hiche lai lah a chun lou laiya gou kiselguh thu imu thei in ahi. Hiche lou laiya gou kiselguh chu mipa khat in hiche lou mun chu aga ven ahile, hiche gou kiselguh mu jeh chun anei jouse ajuh in hiche lou mun chu akichoh tai ti akimun ahi. Hibang chun tunin aum talou teni hin lou laiya gou kiselguh chu amu hungin, ipi gou ahi diu tia hi kasut laiya hin, i Bible a John lekhabu a, ahouten thutah le lhagao a ahou ding ahi ti gou kiselguh pa hi ana maidoh hungin ahile, tunin hiche hi kangaito ahile, lhagao lam thil hihen lang, tahsa lam thil hijongle, insung mite a dinga, adalhah atu achate a dinga, lhagao lam thil a dinga goulu manphatah eidalhah peh u ahin, amatenin anei hungin, achepi lhonin, ahinkho lhumkei lhon ahi. Thutahna le ngailutna, chuteng le lhagao a ama houna hung hi, amateni hin amolso a ajo lhon a, Yahshua'n asemna, atahsan ho kicholduna mun ding, umna mun ding, khopi theng ngah dinga hi, hiche vannoi leiset, Yahshua huhhingpu hung kit kahsea dinga hi, lhan muna kicholduna, Sheol muna kicholduna nei dinga hi Pan phasah tuni khoa hi, eiho a kona ama angsunga kicholdu jo dinga hi, eilah peh uva, athohgim agenthei nung ho hi olna apeh ahitai ti hi kamu in ahile, lhagao lam thila dinga kipapi um kasan, lungmonpi um kasan, hijeh chun, hitobang tahsan umtah le ginumtah a, hinkho lungkeiya, thutah le lhagao a, hou a, thutah le lhagao a, dinmun kiche tah a, on jong on lou a, jit jong kijit hei lou a, vei jong kivei hei lou hel a, apanlhum hung jeh in, tunin aum talou nu hin, ache masa kapu ahin, amateni jal a, Pa Yahweh chu huhhingpu Yahshua min in thangvahna sangpen kahin pen ahi. Hichun tunin insung mite ho, i Bible in asei chu ipi ham? Muchi chu leiset a kitulutna, amuna, ahilou a le athah akehdoh thei poi ati ahi. Hinna lekhabun. Hijeh chun tunin jong eiho hi muchi ihiu hi. Hiche muchi pa chu leiset a ikitulut uva, ihung kehdoh dingu, lhagao vova ihung thodoh kitna diu pa hi aumlou ahile, itahsan nau hi mohseh hiding ahi. Hijeh chun tunin jong hiche dinga hi, ingai tah u, ilungset tah u, ihomtho tah u, inpiu, inu in, pa program lam joh chu eijotsan u ahijeh in ilungmonpi diuva kahin tep nom ahi. Tahsa mihem lampia chu igeito a, igel a hile, ikinungmo kit talou ding, adu angai, ahiloule ahahsat agentheina ho, akipana ho, eiseipeh thei talou ding, in jong kisei thei talou ding ti chu igel a hile, kaka thei, lunghemhem thei jing ahi. Ahivanga, lhagao lam thila dinga, ama hi anomsa jo ding le akicholdam masa jo ahitai ti hi imu ahijeh in ilungmonpi jo diu le ikipapi jo diu ahi. Hichun i lekhabu theng in, Yahweh a mithengte thi hi Pa in jong avelel lheh jinge ati ahi. Tunin kapi hi, ahilou le tunia i-opnu hi, ingai penpen nu, ihomtho penpen nu, ipiu, inu, isopinu hi, Pa mitmu a mitheng khat, tahsan umtah khat, ginumtah minu khat ahi ti hi tunin kaseidoh nom in ahi. Ijeh inem iti ahile, Hinna Lekhabu Theng Rom bung 2 chang 12, 13 a chun hitin akisun in ahi. Pathen mitmu a michonpha ho chu danthu ngaiya ja ho ahipoi. Danthu dungjuiya bolte bou michonpha kisim ahi tin ahi. Pa Lekhabu Theng pan phattheiboh hen lang. Hijeh chun tunin jong Adam kumkho sunga Yahshua tahsanna kilhenna, thutah a chonna kilhenna, lhagao a chonna kilhenna, ngailutna a, ahinkho lungkeiya ajo chana apanna pa hi, Pa mitmu a jong vetlal um le kipapi um hi, hi ngei inte ti hi kinepna lentah kanei in ahi. Hijeh chun tunin ka insung mite ho, tahsa lam thil jenga igel uva le ipohnatna ho hi, eitin jong milna thei umponte, eitin jong kilhep lungmongna thei ding jong umponte. Hijongle lhagao lam thil a, atahsan hung le aginumna hung, ahilou le akinepna hung asan dan, ama teni a dinga akicholdam hi ahi dan, ama dinga akicholdam ahi dan pa hi ihet uva, ilungmonpi uva, ikipapi uva, adam lai cheng hon, o, kanu aginumna, atahsan umna, ahilou le atu le cha angailutna, ahou angailutna, akhohsahna ho hi Ken jong, tia hi, ache masa ho khut ichut hi, ichut uva, nikho khat teng le, eiho phat ahung lhing teng jongle, eiho jong ma a, ama banga, pa a kicholdam ihi theina diuva hi, pan ilah joh diuva hi kahin tilkhou nom ahi. Hijeh chun, tilkhouna, tahsa lam thudol a, thil tampi um nante, hijongle, hiti lampang sei ding chu kathem pon, sei ding jong kahe beh pon, hijongle, Pa haote, ama a kinemte, ama tahsan chate, eihon ikinepnau dingu chu, eiho dinmun sema pa che ahi. Yahshua Messiah che ahitai. Hichun ama umna a chu ilut theina diuva, muchi banga hiche leiset a hi ikitu diu mong ahi. Hijeh chun, hiche muchi kitupa chu, aga phachangse chu, thokitna masa in le lekhabu theng in eihil uvin ahi. Hichun thokit masa chang kha ho chu, anunnom le mitheng ahitauve tin ahi. Hia chu hiche thokit masa ngah thei dinga, Pa Yahweh thupha toh kitoh a, achonna dan pha toh kitoh a, chonna ho hin jui a, hin nit pa hi lungmonpi um kasah lheh ahi jeh a, tilkhouna a kahin man ahi. Hijeh chun tunin, kap bou te kati thei poi, leiset tahsa mihem ihina a. Hijing jongle, ikah lai uva, ama tahsanna a, lungmonpi thei ahi dan pa, kichehchatna a dinna pa hi, ilungmonpi joh uva, igeldoh be diuva hi kahin tep nom ahi. Akhuti lou ahile, thina a kona hi lunggel chesol thei a, hiche lunggel chesolna pa chun ei a dinga, phatlouna, tahsa hinkhoa hihen lang, lhagao hinkhoa hijongle asu thei, Diabol in chance alahna thei tampi um thei ahi. Hichun ama hinghou chate eiho a dinga ikilhepna diu le ilungmonna diu chu ama thu le ama chonna dan a, pan eipeh ho hi ilungmonpi joh diuva kahin tem hintin. Chule adam laiya, kapi hi phat jousen jong kache jou jai pon, adamlou nikho tu alasah jong hospital a kagache a kakihoupi ahin. Lhagao lam thudol a hi ichan a lungmonna le, ahiloule ichan a hi kisonlalna anei em ti hi kadongin ahile aman, He boi, eitin. Hiti lampanga chun kisonlalna ima kanei poi, ahung lhun kal di joh hi kangalal ahi ti. Kangaito ahile, thupi kasan e. Tulai mi tampi tah, thi ding ti cha gunsetna, jou hile kithi khan khan te tia mi tampi kigel laiyin ama chu chuchu ahipon. Katute kachate chunga jong kalhasetna aumpoi, houbung chunga kalhasetna ding aumpoi. Eikhotonau le eisinsah dan ho, abonchan kalung alhaisel e. Lhagao lampanga jong itile kaphat hi ahung lhunin nom in kakicholdo dem ti hi, kangalal joh ahi ti hi aman eina seipeh in ahile, kitilkhouna tah in kagel in ahi. Hijeh chun tuni in insung mite ho jouse jong, igel uva, ilungmon diu ahi, Pa a kona lungmonna ithum joh uva, ilungmon uva. Adam lai chang ima lampi diu i, lhagao le tahsa ikalson ding dante ho hi, igel uva, panphat tah a lahna le, kingailutna, insung kingailutna, kihomthona, houbung kihomthona, u le nao kihomthona langa, ipan thei chana pang jo dinga hi, bol jo dinga hi, apangtu le apangnu hi jo dinga hi, tuni in, insung mite tilkhouna kahin nei nom hihen lang. Hichan chu kitilkhouna le kilhamonna thua, ithei dan dan u le ihet kham u. Aum talou nu a kona hihen lang, hinna lekhabu thenga kona hijongle. Kahin seidoh nom hintin, lhanmun langa ho kichai hitam. Akichai ta ahile, tua hin insunga kona lhahdohna ihin nei diu ahitan. La khat isah diu. Langkhongbul ho aumna laiya hile, la khat ana sao hitin. Isah jou tauleh, keiman chulai muna, in muna kona lhahdohna thuchang le taona kahin nei ding. Kahin nei jou tengle lhanmun langa ina kitol diu hintin, lhanmuna vuilemna phat nung pen chu iman diu hitante. Ibonchauvin ding u hitin. Ilennau leimun thip a kon in. Na masanga nalhem lha dingin. Lhepna tuilong jongle kicha louvin, venpon lap chu jon jingin. Hung kile kit thei nahi tapoi. Dem la to di. Khatam. Van mun theng noma lengte ho chu. Leikana hin veuvin. Lungdon puldouva umte hi amu uve. Ahin sang uve, akhut jeh in. Vo goldei, chu mun chu najon tai. Nunglam hin ngai louvin. Ache masa i gol laija leng dingin. Pakai Christan puilhung tei jin. Ole, i chai tauva ahile, tunin i nungai tau. Khankhat a dinga api jong hintin, khankhat a dinga asopi jong hintin, khankhat a dinga ani jong hintin. Eipi jongle mihem, leiset a kisem, leiset a kile kit ding ihi jeh uvin. Tunin mithi le mihing chu umkhom theilou ihi jeh in, kapi Holnem, nangma tunia hi mihing hitalouva mithi nahi tah jeh in, na it uving katin, na ngai uving katin, na insung mite, na tu na chate, na houbung mite, na khosung mite, na sopi nu na naote, na it lheh jong lang, mihing le mithi umkhom theilou ihi jeh in, Pa thutep banga Sheol muna hiche muna kona hi dalha a Sheol muna noma thokitna ngah dinga kisoldo dingin hiche in muna kona hin keima Evangelist Pa Yahweh Yahshua Messiah lhacha David in hiche insunga kona hin lhahdohna kahin neitan ahi. Pa koma taona nei mang u hite. Kakipah uve, loupi chungnung, theng chungnung, vannoi leiset le sunga um thil jouse sema, alim le mel pua eisem uva, athutepsa kapu Adam henga akitepna molso a tunia kachung uva, hitobang tahsa lama dingin mitsin khojinna le kana lhisona, kanu uvin eidalhahna chung uva lunghem puldouna nei u jong uleng, nangma thutepte ho thol louhela nangma nakoi jeh in loupina le jabol choiatna thangvahna nangma kahin pen ahi. O kapa theng, hin vetemin, kagamsung u phat boi le hahsat lai tampi um jongle nangin kapiu longdamsa hi lhadoh thei ding le namisemsa khat hina kilom tah a Sheol muna kicholnga thei dinga hiche insunga kona lhadoh thei dinga damna le vangphatna hunpha nangin eipeh jeh uvin nakoma avelin kipa thu seina min theng kathangvah in ahi. O kapa theng, tunin insung mite, akapte ho, alunghemte ho, mihem hina a lungmonna kape thei pouve, lhamonna kape thei pouve Pa, ahinla nangma in kalungmon kadalhahpeh nahiuve. Hiche lungmonna hi vannoi mihem thilpeh ahipoi. Hijeh chun kalungmonna hi kilah uvin nati ahi. Tunin insung mite ho jouse, atu achate ho, alunghem ho jouse, akapte ho jouse nangma in nanga kona lungmonna le lhamonna napeh ding le naumpi joh dingin nakengbula kataovin ahi. Tunin kapa theng, phat chomcha program kahin tol uvin tahsa lama kingainatna le kikhohsahna, kikhotona jeh in kahin tol ho sunga boina umna cha umlou hela, tu phat chan geiya hiche muna kona lhadoh thei dinga nangma in hun neipeh jeh uvin nakoma kipa thu sei pumin, tua chulai muna kona kahung kipatdoh uva lhan muna hiche kapiu longdamsa hi kahin vuilem kahseuvin, kaphat ho jouse kahin chai uva hiche in muna kahung lhun kit kahseuvin nangma in na Lhagao Thenga kabonchauva nangin eiumpi uva nangin eilamkai diuvin, kaphat ho maban ding ho nakhotna napanpina hin thum kit in, achesa phat ho kahin manna sung uva bolkhel le seikhel te ngaidam a, mabana eikithopi a eipanpi joh nailou diuvin, hichenga chu thisan thenga eihung lhatdoh Yahshua HaMashiach mina nakengbula kathum ahi. Hallelujah. Jordan lui kam ma ka dingin, lhun kal nga lal ka hi, ka galdot e Canaan gam nom, ka tonsot gam ding. Masanga, ipiu, ingaitah u, inu vailhahna, anukhahna program, han mun chan geiya eipui lhung pau Pa Yahweh chu thangvahna le choiatna chang hen lang. Chuteng le tuni nikhoa, tua hi phat chomcha ikiman diu dol hin sei inge kati. Ken Bible chang mun khat kahin sim ding, kahin sim chai teng le, han lam buipi ho, Kolhang hon athi khu hung hi, in koilut uvin tin chu jou teng le, avuina program chu iman peipei diu hin tin, hiche chu kei phat hung kichai teng le, han vuina hung um in tin, um jou teng le, la isah ding u, isah chai ding u ahile, hatchaina program, han muna kona, in lam jotna inei diu ahin. Hiche na dinga hin, kaga sei be nom chu, insung mite ho le angailua hung khom chang jouse, in lam jon cheh kit u tin, in a vailhunna, in tunna program chomcha, seikhomna le achaina kei phat iman diu ahi ti chu in a kaga seidoh nom hin tin. Tile Bible chang amasapen dingin Sam lekhabu bung 49 na, chang 14, 15 na hin sim inge kati. Tha dinga kikoisa kelngoi banga amaho jong hi noimi gam jonsuh dia um cheh ahiuvin. Thina chun Thina chun kelngoi china akichin diu ahitai. Jangpatna lhankhuh a kumsuh uva alim amel u jong kikhel soh kei ding. Noimi gam chu amaho in hiding ahitai. Keima lhagao vang noimi gam thaneina a kona Yahweh in eilhatdoh peh ding, Yahweh in einasan ding ahije. Hinna lekhabu theng isimdoh nau thuneipa Yahweh loupina chang in tin tun, kulai ho, lhanlai ho in along hi hin koilut uvin lang. Amasapen in John lekhathot bung 5 na chang 28 na, 29 na kahin sim nom in. Hiche hi datmo hih un, ijeh inem itile phat ahung lhung e. Hichea chu lhankhuh a um ho jousen a-o ajah ding u, chule hungdoh ding ahiuve. Thilpha bolte ho chengse hinna a thoudoh kit ding, chule thilphalou bolte ho chengse themmo changa thoudoh ding ahiuve. Pan hinna thu isimdoh nau, athah in phatthei eiboh piu hen lang loupina ama chang tahen. Hichun tunia hi, inu, ipiu hi, tunin mihem eiho a dinga thina hijeng jongle Pa mitmu a dinga a imu ahi. A imu chu nikho khat tengle hung thoudoh kit ding ahi. Ahung thoudohna dinga chu Pa o pa chu ahin jah teng hung thoudoh a. Hichu tengle chun thina pa chu hitalou a, hindohna pa le ama angsunga kicholdamna pa chu, oldamna pa chu kum tonsotna um ding ahitai ti hi i lekhabu thenga imu in. Hijeh chun, hiche thu hi datmo hih un. Ijeh inem itile phat ahung lhung e. Chuna teng chule lhankhuh a um hon a-o ajah ding u ahi ti. Van le leiset sempa Yahweh chapa Yahshua Messiah ogin chu lhankhuh a um hon ajah diu ahi ti hi hinna lekhabu theng eiseipeh ahi. Hijeh chun tunin khotheilou, natna, satna, asat adap, ijakai hetalou dinga hiche Sheol muna hin mihem, lei mihem hina inu hi vui utin, Pa thutepsa bangin akoidoh chu hijeng jongleu hen, hiche muna kona hi Yahshua Messiah huhhingpu o ahin jah a, hiche muna kona hi hung thoudoh kit ding ahi ti hi ihinna lekhabu thengin eiseipeh uvin ahi. Hichun thilpha bolte ho jouse abol phat man sang ding le, thilse bol ho jouse abolset man sang dinga hung thouchoh doh cheh diu ahi ti ahi. Hijeh chun tunin ipiu hi, athilpha bolna ho le, agin umna ho le, atahsan umna ho ahi, akipa man sang dinga hung thou tei ding ahi ti vang kinepna le tahsan um tah ahi ti hi kaga seidoh be hi henlang. Achaina dinga Solchahte bung 10 le, sorry, First Corinth bung 15na. Chang 51na a pat a chun hin simsung kate. Veuvin, keima nangho thugil khat kaseipeh nahiuve. Ibonchauva hi ina imut lou dingu ahi. Ahinla sumkon gin nunung pena chu haikhat sunga mitphat kal louva ibonchauva hi ikikhel soh kei dingu ahi. Ajeh chu sumkon hung ging ding, chule athiho chu monmang theilouva kaithouva um. Monmang thei hin monmang theilou chu akivon a, thithei hin thitheilou chu akivon ding ahi. Chutia chu monmang thei hin monmang theilou chu akivon a, thithei hin thitheilou chu akivon teng tah chule, jona in thina chu avallhum tai, tia kisun chu guilhung ding ahi. Vo thina, najona hoiham? Vo thina, namiden hoiham? Thina miden chu chonset ahi. Chonset thaneina chu dan thupi ahi. Ahinla, huhhingpu Yahshua Messiah vanga jona eipiuva, Hatchungnung Yahweh chu vahchoi in umhen. Hinna lekhabu theng isimdoh nau athuneipa Yahweh avelin loupina chang tahen. Hichun, veuvin kasopite ho, tunia hi leilama amonmang thei dinga itu ahi. Hijongle, Pa lama kona monmang theilouva inu hi kaithouva hung um ding ahi ti hi hinna lekhabu thengin eihil in ahi. Hichu sumkon gin nunung pen, haikhat kal louva ibonchauva ikikhel diu ahi ti hi. Hichun monmang thei a itu hi monmang theilouva hung kehdoh ding ahi. Thithei a itu hi thitheilouva kivonna hung kaithouva um ding ahi. Hichun chuti teng chule thina mijona, midenna chu jo in um intin, tunia ilhiso nau, ipuldou nau, ikana ho um talou ding. Huhhingpu Yahshua Messiah vanga chu kipah le thanoma, vou kikhelna le hindohna um kit ding ahi ti hi hinna lekhabu thengin eiseipeh u ahi jeh in ilungmon cheh diuvin kahin tiuvin ahi. Hichun tunin, belcha ma, belcha. Ipu Adam a chun chonsetna jeh in, leiya kisem, leiya kile kit dingin thupeh in imu uvin ahi. Hibang chun tunin ipiu, inu, Pi Holnem hi leiya kisem ahi jeh in leiya kile kit ding ahi. Hiche guilhunna ding chun tunin keima Yahshua Messiah lhacha Evangelist David le tunia hung khom mipi ho jousen, hiche hi inu hi leiya kile kit dinga ivui u ahi ti hettheina dingin, amasan keima in lei hin vung katin, angailua hung khom jousen availhah nom chan in leivui lelhah uva ivailhah diu ahi ti hi kahin seidoh nom in ahi. Hichun monmang thei a kitu hin monmang theilouva kaithouva hung um ding ahi. Hijeh chun tunin ipiu hi leiset a kisem ahi dungjuiyin leiset a kile kit dingin Pa Yahweh le alhagao theng Yahshua HaMashiach minin keima Evangelist David in kavui tan ahi. Kang kang in o, kang kang in. O kapu Abraham, kapu Isaac, kapu Jacob in ana hou. Tunia angailutna, achapa changkhat tahsan a, thisan a eihuhdoh uva, keiho jouse a dinga jong kakingainau le kahou le kabeh u abai uve. Tunin vetem in Pa, leiset a kisem, leiset a kile kit dinga, kapu Adam a kona nangma thupeh chu Pa, akhang akhang a mihemte chunga um chu tunin jong, hiche lai Gamnom vangkhoa cheng kapi Holnem hin, aleiset kholjin ho jouse hin dalhah in, kichai suh in tunin, hiche lhan muna nangma thokitna ngah ding le nangma a kicholdam dingin Pa, adam lai changsein vuilemna kahin nei tauve nangma mina. Hijeh chun Pa, tunin hiche lhan mun jong hi Pa, nangma mitheng khat umna le nangma mitheng, namigin umna hijeh in, nangman nalangkauvin hin velhi jingin lang, nangma hung kit nikho teng le Pa, hiche muna kona nangma vantil sumkon ogin ngaiya ja a kaithou a um kit dingin nangma in, Pa, hiche Sheol mun Pa nangma in, o, ahin nangma lhagao in nangin hin umpi jing dingin nakeng bula hin veng dingin kataovin ahi. Tunin kapa theng Pa, hiche lhan hin chouva hin buipi a, u le naote ho jouse Pa, tua jong hiche vuina kin a hi Pa nangman hung kimangcha diu ahi jeh uvin, kapa theng nangman kisukhahna thei le kitohkhahna thei hoa konin nangin hin vengin lang. He Pa, hiche muna kona hi ka program ho jouse hi kachai uva, dam le kipah tah in muna kakivailhun uva, kakivaihom thah uva, lungmonna le lhamonna athah a kanei theina diuvin nangma Lhagao Theng in neimakai cheh uva nangin neiumpi ding kataovin ahi. Chuteng le phat, tu phat chan geiya Pa, boina umlou hela nangin neimakai uva neiumpi in ho jal uvin nakeng bula kipa thu kasei uvin ahi. Tuni nikho a kabol khel ho, kasei khel ho aum le lungset in neingaidam uvin. Kabol lhing lal teu nangin neihin subulhit pi uva. O Pa, chatna le loupina, thuneina le vaihomna nangma a hijo tahen tin, athisan theng a eilhatdoh Yahshua HaMashiach min in nakeng bula kataovin ahi. Hallelujah. Yahweh. Chungsana khopi nomtah a chun. Taute. Kakipah uve kapa theng, kapa ja. Nalungsetna le nangailutna neichan uva, kathumna le kataonau moltah le lhasamtah hijongle, kathumna le kataonate sang uva hoijo le phajo le khel lamma neipui uva, kakin kadongte ho akipat a pat a achai tohgei, khotsuhna thei, kengsuhna thei le balna thei le setna theite toh neichom khen uva Pa, kakinte ho chai thei dinga neikoi kit tah jeh uvin, kakipah uvin, nami huhhingna Yahshua min theng loupi panin, Hallelujah tin namin theng sangpen kathangvah kit jo uvin kahi. Hallelujah. Kapa theng, kapa ja, kakipah uve, hiche lai mun hi kahin dalhah diu ahin, katohnau le kathamnau, ijakai a kabol khel u, katoh khel u, kasei khel jouseu, lungset a neingaidam uvin tia, nakeng bula thupha choiya kathumna le kataona lungset a eisanpeh jo diuvin, Hijeh a chu athisan theng a eilhattu, min lah lah a min theng chungnung, Nazareth Joshua min theng loupi pan a nakeng bul a katao ahi. Hallelujah. Chan chu ahitai. Ka boina gam, gamthip ahin ka le eilhatpa mel dei um. Lui gal a gonsa gam nom chu ngai in ka lung ahel ngei e. Mun ka sem ding ahi ati, lhatsa ho nom a cholna ding ka ngai lou ding leiset hinkho a gonsa gam ka lhun phat le. Ngai to oi. Kanu e. Kanu e. Chu kani e. Chu kanu, chu kapa e. Chu kapa e. Pu. Chu kanu. Pakai hi leiset a mihem a neipen sahna kanu chunga kakipah e. Aman kei eilungset e. Keiman athu kangai jing le, Pakai nangin neipha thei ding hi ngai in katao ji e. Henu, henu. Henu, hung ta. Kahung lhung tai o. Kahung lhung tai o. Kangai pen e. Sana le sum man tam ijat in tam jongle, kanu aman atam pen e. Kei toh deinou na. Hung lhung tam nati tia. Deinou chu lampi hahsa le katia chu William joh kan pui tai. Nahe nam? Naja thei ham? Hinge. Lampi hah jeh chu na. Nalai gilgal hin nathu nel nel ponge. Insung maicham a neina hil jing naho, kalung lai jalang jing hen. Heno nangin kei nei lungset e. Keiman kanu kangai pen e. ding ka nga lel la. Sun khosot, sang khosot lampi a ei hin kho ka. Ka chun nu bou ana hi. He nu, nang lungset jing inge. He nu, nang domsang jing inge. Jesun hatna eipe bang bangin, he nu, nang domsang jing inge. Lei chunga mi lungset um pen chun nu ahi e. Leiset mi ahethem koima umlou. Ahoi apha atui ima einehsan ngamlou. Ka chun nu bou ana hi e. He nu, nang lungset jing inge. He nu, nang domsang jing inge. Jesun hatna eipe bang bangin, he nu, nang domsang jing inge. Sum le pai, sil le chen ima neilou pumpum a, mi noiya ka um ding ngai ngam lou va. Ka vaihum geiya imu lou va eigimpi chu ka chun nu bou ana hi e. He nu, nang lungset jing inge. He nu, nang domsang jing inge. Jesun hatna eipe bang bangin, he nu, nang domsang jing inge. Makaina khut hat in eitu in eikai jing in lang, ka chun nun eina kineppi bang.